sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras po sa DCGB, alas 7:44 ang oras. Hatod sa Indocan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay Punong Barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Siring man, hatod po sa Indocan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Pipaaram po sa Gabos ng sayang clinic bukas, asinyaon siya oro aldao. An oras hatod sa Indokang Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Neozet, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Hello! Anhapot, mga tugang sa DCGB. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Handa ka nang magpabakuna? Hapota daw ang sa dirita, ang sa diri nindo. Ano, handa na akong magpabakuna kung may baksina? Handa ka na ba? Iyan ang hapot, ha? Iyan ang hapot, ha? Kamu tabi ta ang Legazpi City ngunyan, mga tugang makondukta da tabi ka survey sa mga Legazpenyo kung sisay po ang gustong magpabakuna. Sa Pilipinas, mga tugang nagkondukta man ki survey, mga nasa 50% ang nagsimbag na gustuming mga magpabakuna, 50-50. So habo mga tugang, mga more or less, mga nasa 50% ma. Ang sabi kan iba, mas maray da lugod tabi mga tugang na magpabakuna kumpara sa dai, kumpara mga tugang sa wara. Na ano man tabing proteksyon mga tugang kontra sa COVID-19. Kita man na mga yaon sa probinsya, ano po ang sa indong masasabi? Handa na po kamo? Ha? Handa na po kamo regardless kung anong klaseng vaccine. Tang sabi, ang maabot ng inot na vaccine sa Pilipinas, mga tugang, so Pfizer, so haling US, mga tugang na iyo ang ipapaagi sa WHO, buda po ipapaagi sa purchase kan sa tuyang gobyerno. Ang hapot, handa na kita mga tugang na magpabaksin? Ano po ang sa indong plano, mga tugang bilang mga paradango? Text daw po sa 0928-777-5548 o kaya sa 0910-630-8420. Handa ka na po na magpabakuna? Kung handa ka na, anong vaccine ang gusto mo? Anong vaccine ang gusto mo? Sige daw, ramonta daw mga tugang kung ano ang sa inyong mga reaction. Anong vaccine ang gusto? Anong mga choices? Nagari available, Pfizer, Sinovac, Covovax, Sinopharm, Sputnik 5. Ano pa nga ito? Mga pwede? AstraZeneca na mga vaccines. Available yan.
mga tugang. Pero ni saro dyan, day pa po mga tugang kinagaabot sa Pilipinas. Day pa kinagaabot sa Pilipinas. Ang hapot, anong handa ka na o anong vaccine ang sa imo na preference tungkol tabi dyan? Okay? Ito. Henry, Maray Suhaling China. Okay. Ang hapot nga ni po, handa ka na magpabakuna? Gusto mo na magpabakuna? Sige daw. Basaon ta daw ang mga reactions nindo. Ako, Henry, dai magpabakuna, tamay asma ako. Bad iyo pa ang kinagadan ko, pag nabakunahan ako, dai ako handa. Yan. Okay. Good morning, Tabehen. Ako, handa na, pero gusto ko sa Sinovac kung igwang available. Taday man ako ki mga comorbids, pero kung hapoton talaga, medyo may nervyos pa ako na mag-resibikan vaccine. Yan. Okay. Okay, madali lang ha. Ito. Kuya Henry, sa saon sa Legazpi, ani ba nga ni, de nakamas, kaya gayod ang inot na bakunahan. So mga mga nasa luwas, permi. Okay. Good morning, Henry. Note to vaccine, please. Sabi ni 5623. Bakit po ayaw nyo? Ha? Sige daw tayo tabi kid justification. Good morning po, Hen. Ako handa naman na magpabakuna. Maski anong vaccine. Pero may nervyos talaga ako ko tamay mga side effects. Yan. Okay. Sige po. Ano ka mo tabing nagdadangog? Ano? Ta sa Legazpi, may maabot kitang vaccine, alagan may mga priority. Pero tabi, in general, sabi, 70% mga tugang kan mga Pilipino, iyon dapat na babakunahan, parte tabi kan herd immunity, campaign kan Department of Health. Good morning, Henry. Ansaro po sa dain na pag-urunan tungkol sa vaccine, is sa mga tao po na nagkaigwa ki COVID. Kaipuhan pa po ba sinda magpa-vaccine o dain na? Anong nangyari sa inda kung ma-vaccine kung sinda? Naghapot lang po. Inexplikar na po ini kang tagapagtaram kang DOH, ano? Yung mga nagka-COVID na, for the meantime, dengo na po na priority, pag-aadalan pa kimaray. Pag-aadalan pa kimaray, may posibilidad po na sinda may antibodies na. Kaya lang, dahil man po nin kasiguruhan, kung sinda po mga tugang, maulakitan pa o dai nin COVID-19. Okay? Ako handa na magpabakuna, kaso may asthma, 64 years old. Yan, ha? Handa ako depende sa bakuna. Ang gusto ko either Pfizer or Moderna. Ano tabi balak na bakalon vaccine ni Yorme? Iyan. Actually, de pa po ni Yorme pig-devolve, pigul-pigataram kung ano ang babakalon ta sa syudad. Magdesisyon na po kita kung gusto tao dai. Okay? Hello, good morning. Morning. Yes, sir. Adrian. Ano pa rin, mapabakuna ka? Ako mapapabakuna man ako sa lubot. Sa bagay, maski sa inda, pwede ba na yan tusok na bakunang yan? Tabo ko magpailing sa tao. Ano ka, presidente, latusonta ka sa naway. Nga, tatuwod ka man na mapabakuna si Presidente. Ayan, di ako makahusga ka yan. Di ako makataram. No. Para mapaano sa lubot, maski magtago da eh. Kaya pala Kung na, gusto yan, sabi ba kan mga bakuna. doktor kang DOH, yan da na bakunang. Maski sa'yo mo pwede ito, dok. Basta may masail. kaya nga, di bula. Oh. So, transparency ba kita mo yan? Oho. Oo nga, sa tago. Yan ang hapot. Yan ang hapot. iyo. O Okay. yung masinata BBBN. Yes, sir. Thank you. Right na. Okay, diba? Oh. Ano po kita? Gusto ko lang maghagad ki Pulso. Morning, may I send po ako sa messenger about po sa bakuna. Kaso, dahil mo man po ako friend sa FB. Okay. Sige. I-send mo lang. Tamailing ko tabi yan. Okay. Reaction. Gari may pag-alangan pa kita. Adi. Ito. Good morning, Hen. Ako mapabakuna maski anong klaseng bakuna. Yan. Good morning. Ako handa na kuta. Kaso takot ako. Taba kami maintenance ako sa high blood. Okay. Arog po kayo ni. Sabi kang nahiling ko na mga virtual professor na Dr. Verhere kang DOH. Ang mga may comorbidities, tabi may high blood, may asthma, may kung ano-ano pa. Bago po ikabaksinan, i-assess mo na yan. I-assess po kung pwede o dai. Okay?
No vaccine, hypertension ako and prostate problem. Yan, okay? VP Henry, dapat siguro in good health ang babakunahan. Day basta-basta magpabakuna kung may namamatian. 3952. Alright. Ito. Ano, ilingon tadawa. Hello, good morning. Hello, good morning po, Sir Henry. Yes. Ikaw po, mapabakuna ka. Handa ka na? Handa tabi, Sir Henry. Kasi nagpapakuna nga ni ako, Sir Henry, kanso sa uwi ng kunya baga. Sa 5 taon baga tabi, Sir Henry. So, antayin niyo muna. So, nyo mo, box. Oho. Opo, nagpabakuna tabi sa ako, Sir Henry. Kaya man na ako na ano. Maringani yan. Okay. So, Kaya ikaw, nagtatabi yun, Sir Henry. yes. So, ikaw, willing na willing kang magpabakuna sa COVID? Iyo po. Yes. Very good. Basta ka na, Aita. Okay lang. Yes po. Very good. Okay, salamat, Salamat po, Sir Henry. Salamat. Alright, bye-bye. Ito. Sabi ni, nadali lang ha. Gusto ko man magpabakuna, igwa ako, TB. Ay pa may tuberculosis, dahil ko aram ko. Basta mo kung may helang ka po, itatara mo iyan sa mga vaccine sa imo. Tayo assess yan. Hello? Hello? Bigo, Mapabakuna ka? gusto man ako magpapakuna. Okay. Kaya ngayon pa sana, nag-aaral na akong Chinese. Anong gusto mong bakuna? Sumid in China? Kasi gusto ko ipapakuna, so alis si China. Okay. Maray Baka man. magpapakunas ako, ang taramong ko, araw na kayo eh. Kumunta ka, LDM, ay lako, tingnan, ulo, LDM. Dasay mo. Oo, sabi ko, papakaya, papakuna ka man ngayon, so aling Canada. Iyo. Sabi niya ako, sabi ko kayo sige, so that you can for your good English. English ang gon mo Okay. Oho. Ikaw, amigo, punta ka, mapapakuna ka man. Iyo, mapabakuna ako. Pero may pigis akong brand ko ng gusto ko. Alisin. Siguro, so may mga less side effects pare ang sa kuyang pipilion. Oo. Pero pagpapakuna mo, amigo, sigandoon mo, ang ineksyonan, bako naman sa may iwasan ng panikilawas mo. Baka ako sa lubot, sa may piad ako. Eh, baka masala, baka sa awang mo. Okay, oo. Eh, Iyo, actually, hanggang mo niya, nag-aadalan ko pakimaray kung anong mga efekto kang kada vaccines. Kaya puhan kitang mga tutudukan, aram ta kung anong repercussions kang itutudok sa to. Para makapag-decision kita. apuntan mo siya ng kayan kung saan siya mabakuna. Iyo, oo. Kaso kung saan. Good morning. Yes, good morning. Thank you, Migo. Di ba? Ako mga tugang, sa totoo lang, nag-search ako kan iba-ibang klaseng bakuna. Dapat kita, may karapatan kita na makadesisyon kung anong bakuna dapat itudok sa to, Ronald, o John. Di ba? Depende po sa klase kan vaccine. Sir, as of now, dahil po kami kan family may makaka-decide kung mapabaksin kami, ma-wait pa kami kang sign ni Lord na natatakot pa kami. Pero willing man na magpabaksin, yun lang takot panaw. Sabi ni 0109. Yes, okay. Thank you po. Gusto ko po pang mabuhay na bakuna, yung nakaka-blooming baga, Mauraro, 6298. Yan, okay? Good morning, Henry. Sa totoo lang, takot pa ako magpabakuna dahilan sa mga side effects. Yun. Sabi po ni 8100, Sir, ako ready na po basta Pfizer o AstraZeneca. Yan, okay? Habok ko po magpabakuna, sabi ni 0654. Okay? Okay. Ano po ang mga reactions, ha? I-text po ang mga reactions nindo. Tingnan natin. Tanganin na mailing ta. Kung ano talaga ang gusto nindo, asin kung anong mga plano ta. Okay? Okay. Good morning po. Ako, no vaccine. Kasi, sa ibang bansa, dakol sunagadan, saro pa may allergy ako sa bulong. Yan. Bataan sabi junior ka Department of Health, no time na daw para mag-test sa sarong tao para sa allergic reaction. Dili mo sa US baga? Buda so nagkagaradan sa Belgium na mga seniors, 23. Di ba? Now, tamay naghapot kayo ng reporter naman sa Manila. Pwede nga ya i-test ang sarong tao sa allergies nga bago ka baksinan. Ay sabi kan DOH national, di nga ya po ki oras para kita mag-test sa allergy sa vaccine. Iyan ang medyo kuan ganyan ha. May dapat aramon. Wara man kita helang nata ako mapabakuna. Experiment man lang ini or feasibility lab study. Questionably pa nga ng efficiency. Sabi ni 2530. Okay, now. Dito tayo sa iba. Kabilang reaksyon. Kabilang banda. Alright.
Henry, good morning. Habo akong magpabakuna, tapa dakol pa akong nailing asin nababasa na mga reactions kambulong. Asin day pang inasisimbag kung hanggang no rin ang efficacy ka iyan, matkon sa lawas mo, asin ang epekto sa lawas in tao. Yan, okay? Ako habo ko po, ta imbis maghaloy ang buhay ko, baka iyo pang ikagadan ko. Sabi ni 1529. Sabi ni 6335, ako hen willing magpabakuna basta si Agom ang magbakuna. Gari ba manggoy ng nasa gusto mangyari kang bakuna? Baka ang gusto mo? Ito. Ang mga tao duda na sa bako na dahil madali lang ito. Ang mga tao duda na sa bakuna dahil sa mga previous na nangyari like dingwak siya. Ngunyan kung gusto ninda sumunod ang tao, mainot sinda mga official and president magpabakuna. Pahiling ninda sa tao, set themselves as an example. Yan. Tama. Tama Ninong. Good morning Tabi Nong. Ilingon mo so giniribo sa Brazil. I mean, sa sa US, sa Canada, sa Singapore, sa Malaysia, sa nga si Widodo, si Widodong nasyon, Indonesiano. Si President Widodo, Indonesia. Siya po nagpabakuna, mga tugang kontra sa COVID. Para ipahiling sa tao ang tiwala, mga tugang na pwede po na magpabakuna. Ang challenge ko niyan sa tuya sa mga leader, kung sinda po mga tugang mapabarakuna. Sa bagay, di ko maghadit sa mga PSG nga ni, binarakudahan na. Hanggang ngunyan, di man kita nangyari sa PSG. Ako yun? So, itunudok naman sa PSG, iyon pwede, tagaroon na testing na. Di ba? Garo na testing na, mga tugang ang itinudok naman. Baka ito ang pwedeng aramon kung ano ito. Kaya lang, hanggang sa ngunyan, ang alasan ko, hanggang sa ngunyan, day na nanggad na araman ka nag-iimbestigar kung ano ang tinudok na bakuna, sa inagko ang bakuna, paano nakalaog sa bakuna, samantalang day pang approval ang Foreign Drug Administration, sisay ang nag-ineksyon sa inda, sisay ang nag-approve kan bakuna. Hanggang sa ngunyan, day po mga tugang nakukuha ang informasyon kung paano nangyari ito. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Iyan ang problema. Ito nga ni, na dapat nakalusot kung paano naglog sa vaccine. Morning. Lalo na mga tugan na may mga vaccine na pwedeng makalusot sa Pilipinas na maski day pang approve ang Foreign Drug Administration, baka makaluwas na sa merkado. Basta morning, Henry M. Ang mga bareta, mga tugang sa DCGB, masunod na. Namibidan sa albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:04 oras sa Pilipinas.
tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Angel Mustaza po sa detalye. Good morning, Angel. Yes, good morning tabi VP. Sa pangalas 8 nga bareta, padagos na nakakamati nin frost o andap ang nagkapirang parte kan atok binggit matapos na matakupan nin manipis na yelo ang mga pananom. Sigun sa pag-asa, normal lang nakakamati nin frost o andap ang atok kada bulan nin Enero sa good Marso. Sa buntok mountain province naman, buminagsak na sa 12 degrees Celsius ang temperatura dahilan kaya napapatos nin mahibog na fog ang banwaan kaya tanganing taparan ang lipot na piritan ang nagkapirang residentes na mag-bonfire. Nasa 10 degrees Celsius man ang temperaturang namamatian sa nagkapirang lugar sa mountain province. Yan tabi VP ang detalles ng pangalas 8 bareta. Balik tabi sa imo VP. Thank you, Angel. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na kayo din ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, sick. Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus. Sakasan ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germa ko, nasa doon na mo, makukuha
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Matibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog, sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Gusto mo makatres laban sa kulog? Eh di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Eh di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Eh di mag-Maxvit! Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, otod-tod mga tugang pag may oras, sama na naudo lamang kita kilod. Ngunyan tabing aga, sa satuya tabing mahiwagang hapot oras natin. Igwa na kita ni 12, pasado alas 8 ni naga. Ang Land Transportation Office daw, mahigpit mga tugang sa mga magasakay sa mga private vehicle na dapat gabos naka-mask, naka-face mask. Ano talaga ang tama na term kaan? Mask o face mask? Ang sabi, ang face mask da redundant, natasan niya pigibugutak ang mask sa face. Dapat niya ka na term, mask lang. Ano talaga ang tama kaan? Tuwangi daw nindo ako. Tuwangi. Pig-search ko sa dictionary kasabago. Ang face mask da noun, ang mask, pigbubugtak sa pandok. O totoo na. Uy, ano man agad ang tama talaga? An openly and widely accepted na term, maski sa mga kwanbaga John, di ba? Face mask. Ang sabi man kaniba, dapat nga, baka face mask, dapat nga mask lang. Pero may punto man ah. May punto. Hello, good morning. Yes, sir. Ang tama kaya, N95. Dodds, trabaho inatabi. Magpara pa sa oray. Sarap.
Trabaho mo na. Di man pwedeng face mask. Oh. Ang face mask baga dapat sudig di sa may angog. Kabus yan. Buo na Face. tatahuban ang pandok. Face Face mask. mask, okay. Ano kan face shield. Oo. Yan. Oo. Yan, N95. Kinasay mo. Sige. Bye-bye. Sige, mapadagit din si Dudes kay Dr. Eve. Mapadagit ang lalaking ini sa iyang agum na prinsipala. Okay no, mga tugang, dili kita sa mga dagdag na bareta. Ngunya na pag-aaga, digdi po sa DCGB. Santa Misa sa Candelaria, asin pagrumdom sa 77 o 77 nagadan. Sabi na sa balagbag na bulod kan pagtuga kan bulkan mayon, pigigibo na. Lawrence Barcena, ano ang detalye? Go ahead. Yes, salamat kami VP Henry, location kan DCGB News niya ang digdi sa barangay Matanag kan syudad kan Legazpi na kung saan nasa humiliya na parte ka na Santa Misa si Father Eric Martiliano anakura paroko kan San Vicente Ferrer. May connection tabi ni VP Henry enot sa pagselebrar kang Candelaria asin sa kapistahan kang presentasyon kan sa tuyang kagurangnan sa Jerusalem sa templo. Asin ansaro pa iyo an pagdulot ni Santa Misa man sa 77 mga residente kan Northing Party kan Legazpi na nagkagaradaan kan taon 1993. Nakalihis baga na magtuga kan nakalihis na panahon 27 taon na ang nakakalihis. Kan bulkang mayon. Sa angon yan tabi VP Henry pinag-aaratin din ini kan mga local residents digdi sa nasampitan ng lugar. Asin so mga kapamilya, so mga amigos, buda so mga kamiritbit kan mga nagkagaradan niya raon digdi sa nasampitan ng Santa Misa. Asin nga ni, maski nga ni dinagsain ini kadakol na mga individual, mga persona, pinag-obserbaran sa laog ang physical distancing asin pag-obserbar kan mga iba pang minimum health protocols. Araw kan pagsulot ni mask. Tadi, ang face mask bagat redundant. Sabi na Madam Regino, natangay, may mask sa lubot. Ang mask talaga sa pandok. Kaya mask dapat ko ta. Face mask o kaya mask. Hindi man nga no ikimask sa lubot. Okay, oo. And sa mga oras na ini, umiilingon ta niya to ang bulkang mayon. Karisa na warang nangyari. Karisa na nakatangad sana siya. Wakalihis na so sa iyang ibinugang oson, ka nakalihis na panahon digdi na sa taas kan Matanag. Sa may partikan bunga na nagadanin mga nagkapi ng individual. Tamala ka nakalihis na panahon. Inapod palan ang Legazpi na Death Valley. Ka nakalihis na panahon. And sa ngunyan, ang pinagduduon digdi ni Father Eric Martiliano sa iyang humilia na dahil paglingawan ang mga nagkagarada ng mga mahal sa buhay asin pagdulutan ng pangadji. Asin ang saro pa iyo ang pagselebrar kang Candelaria na kung sa intawan ni na importansya ang masiring kining pagtubod na nga ng mas mapakusog pa ang pagsunod sa mahal na Diyos. Saro sa mga napuna ni Father Eric Martiliano kung nangyayari ang mga siring kining mga pangyayaring mga pangyayari sa tuyang palibot na mga problema iyo an por dahil nawawara na daw ang obedience sa ipinagtutugon kan mahal na Diyos kaya dapat siguro sa iya ang siring kining selebrasyon duwang selebrasyon digdi sa barangay maging halimbawa maging pagirumdum sa mga nyaraon digdi na makalingaw sa indang pagtubod. Yes. Roger. So yan tabi BP ang kabilugan so far kan mga dagdag na impormasyon halidigdi sa tuyang pinagsubaybayan na selebrasyon Candelaria and at the same time so 27 taon ka na pagkagadan kan 27 individual digdi sa Northing Party kan Legazpi. 27 years naman, haliyono naman, ano? Roger. 27 taon ha? Roger. Okay. Aki pa ako para dangog mo na to. Actually, 27 taon, kumpasan ako kaan. Parang 17 anyos. Anong 17? Kaya pa ako nagbibrief kaan. Masaligawan mo sa
Okay, oo. Sir, so yan tabi pipi ang mga essential na mga pangyayari dito sa tuyang area of responsibility dito sa Northern District of Legazpi. Way back to you, ako po si Luwens Bursi Barcena. Salamat, Lowen, sa report. Okay. Didig kita mga tugang sa eksperto pagabot sa English. Tabi, ito Kili-kili mask, foot mask, breast mask, widely used and face mask. Maski sala, kaya sa iba accepted yan. Ako sa alin ko talaga yun talaga, ang face mask redundant. Tapos para search ko sa dictionary muna sa mga online source. Pag sinabing mask, bigabugtak sa pandok. Ito, Pero sa grammar, pag nag-civil service exam ka, -1 ka na tulos. Tasala sa grammar, ang face mask. Ang face shield, I do not know, Madam Regino, ang face shield, shield. May shield baga digdi sa kuha, digdi sa braso baga, sa mga kampanahon baga na mga soldados, sa mga irispadahan pa ang gira. May shield baga digdi sa siko, Ngaya, may shield sa siko. Di ba sa orisan ni bang shield dyan, may shield man dyan. Pwede gayod mananggad na dapat specific mga tugang ang face shield. Di ba? Tas sa siko pwede. Digdi sa pigbuo lang sa kung sain-sain pwede. So, uyan baga na pigagamit kang pulis sa mga rally shield baga na pudgaan. Yan, okay. So, pwede gayod mananggad na face shield. Pwede. Sinabi na, Sabi ni Ma'am Regino, okay ang face shield. Yan. Okay, now. Ang talagang mali talaga, according to this honorable lady, mga tugang, face mask. Iyo man ang ganun. The best talaga. Ikaw nga ako actually, may pigaparahiling ako mga tugang na sarong YouTube channel. Pagabot sa mga terminologies na, so kaya paghuro na tatama, pero sala talaga Di ba? Ito. Sabi ni Attorney Norly Reyes, ang pinakamaray ngayakan, Migo, mask of Zorro. O si Zorro baga may mask, di ba? Ano mga sa kanya, mask na pandok niya. Di ba? Sumata lang na tatahuban sa iya. Luwas ang ngimot. Baliktad sa iya Mata ang pagportehiran niya. Si Zorro, tabi. Good morning, tabi, Attorney Reyes. Good morning, tabi, amigo. My colleagues, tabi sa kuyang colleagues sa Advisory Council. Di ba? Alright. Good morning, Henry. Agree ako duman sa nag-text mo. Mali talaga ang face shield. Mali talaga ang face mask. Okay ang face shield. Dapat talaga mask lang. Okay. Yes. Di ba? Ito. Tama po iyan. Tama po kaiyan. Bako sa chin. Piglag ang mask. At ayaw na nga ni. Ang mask. Tabibugtak ta mga tugang sa chin. Kaya ang tama palang talaga, mask. Magsulog ngaya kamo ki mask. Ta definitely, pag nagsabi kimas, isasulugan sa pandok. Pwede ba nga gamit kang ninja? Okay. Yun na po. Yun na. Naresolta na. Yan, nahaputan ko niya na aga. Henry Maceda. Naresolta na. Hindi inuumaga. Your part. Sinintinsyara ni Ma'am Regino. Tapos ng ororon. Ang face mask manangatugang may redundant. Pag nag-civil service ka ngayon, sinimbag mo ngayon ang face mask naman. Tapos sa civil service baga, may English, correct usage baga. -1 ka na ngayon, Arimatic ka na. Ans Galero, nasa linya. Maraming taluan mga dagdag na report. Ans, good morning, Ans. Yes, VP Henry, maray na aga. Dahil ko nabasa sa headline mo, nagparaluya na naman kaya ako. Nasobran ako sa daldal. Na ano kang face mask? Nakuha na ako. Ordinansang makirianin lahar composite team sa Albay. Nasa ikatulong pagbasa na. Sige daw, detalye mo. Go. Yes, VP, sige raray, maray na aga. Ngunyan na aldaw, nakatalaang ipasar na sa ikatulo asin huring pagbasa sa Junta Provincial Canalbay. Ani pinagbubusol ni Committee Chairman on Environment and Natural Resources, kinatawan Dante Arandia, partikular na ang ordinansang makirianin Provincial Composite Lahar Management Committee. Inot nang yun na ipasar ni Arandia ka nakaliyes sa susun regular sa ikaduwang pagbasa ini kung sa insayang
ipaliwanag na dahilan sa dakula talaga ang sand and gravel industry sa probinsya Canalbay dahil sa presensya kan Bulkan Mayon. Din dahil man daw sa haros pirming pigtatamaanin man laylay na bagyo ang probinsya, kay puhan daw na magkaigwananin permanenteng team sa tuyang probinsya o gobyerno probinsal. Tangan nila mabantayan ang mga aktibidad kan Bulkan lalo na ang pag-abot sa Lahara. Minado si Arandia na talagang kunin kaso man na magkaigwanin sunod-sunod na pag-oran asin na pagbagyo sa tuyang probinsya magkakaigwa ni na stockpile kan mga debris sa mga sa pamitisan kan Bulkan Mayon asin hindi posible na ianod sa mga kagarong sa pamitisan nga ni kan Bulkan Mayon asin delikado ini na magdara ni na peligro sa mga residentes o mga albayano. Ngunyan ang miyembros kan composite team iyo an APSIMO, an Albay Provincial Engineering Office, DPWH, DNR asin ang mga bureau kini sa digdi sa Region Bicol. Sinabi ni Arandia na positibo ang sa iyang paglaom na sa gigibuhong sesyon regular ngunya na pagkahapon sa Junta Provincial Canalbay may pasar na ini asin matawanan ni realisasyon o ang panguturugan ni alkalde o ni Gobernador Alfrancis Bichara na talagang preparado ang probinsya Canalbay in kaso ang magkaigwanin bagyo asin dahil na magkaigwanin casualty darakan lahar o kaya volcanic debris kan Bulkan Mayon. Iyan na composite team nan, may suldo yan? Daiman, VP. Adang suldo? Daiman. Voluntary? Voluntary. Gari, maski honorarium da eh? Gari, wala man. Committee lang talaga sinda. Committee ba? Halis sa ibang government agency? Roger. Okay. Pwede mag-intra dyan. Gusto ko mag-intra dyan eh. Taraman ko, kasi tautod si kinatawan. Gusto ko lang maraman kung manggura daw ang kubik ko kang baybay, boda graba. Sibliton ko tautod, iba ta ka sa committee. Okay, dahil man kita dyan kwalipikado, maluya man kita dyan. Okay, sige. Ayan, VP, ang mga impormasyon dito sa Kapitolyo. Sabi kang texter, dapat igwa baga member dyan sa sangguniang panlalawigan na mining engineer. Dapat dyan, dapat iyo ang committee dyan. Mining engineer. Dahil kasi mining engineer dyan. Dahil ko alam kung si kinatawan Rolly Rosal or kung mining sa geodetic. Garo yung manang garo si Rolling Rosal. Oo. Iyo, garo may engineer, yan eh, mining engineer yan. Roger. Iyo engineer yan pala. Yes. Iyo manang gana, okay. Pwede man. Pwede, yan naman itataong kay natawan Rolly. Di ba magkasurundo yan? No comment. Okay, sige. So yan, iliwan ko na sa VP kung ano naman ang diskusyonan taut may kinaraman sa bagay nini. With Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat Ans sa report. Hali po dyan sa luwas. Tabi, mga tugang, bareta sa lado lokal. Dapat riya nga po na sa nakaan mouth mask tasangimot piglalaag. Yung mga kita mga iba man sa tuya ng mga Pilipino. O beno, mga tugang daraganta pa ang report. Hali po dyan sa luwas, alas 8:27 na sa Pilipinas. Mga tugang, aramon tapan ibang mga istorya, aksyon kampulis sa mga kaso ni narabasan sa Legazpi. Aramontada po ko nun sa endang disposisyon sa report po ni Al Armario. Paringal, good morning. Buhian mo. Good morning, Pade. Police visibility. Ang simbag ngunyan kan PNP Legazpi na ma-preempt ang mga sunod-sunod na kaso ni naharabasan digdi sa urban areas kan syudad. Ini ang nanotoran ko dyan kan DCGB News sa liderato ni Police Colonel Rodelon Betita. Pagkatapos nangyari ang mga kaso ni narabasan digdi sa Lapu-Lapu, asin daman sa may area kan Cruzada. Ngayon na pagkaaga, digdi sa paglibot pag-ikot na digdi sa may Embarcadero, pasirin digdi sa Albay District. Talagtag ang mga polis pa rin. Digdi sa sentro, pasiring Albay District, aros sa kanto-kanto. Iguanin mga naka-assign na polis, naka-uniform pati sindanin so green baga, na talagang masyadong visible ngunyan. And kinakaugmaman ka mga obserbador ang siring na sitwasyon
Susog sa feedback sa tuya, parte ni sa pigigibo man action ko niyan, kaan Philippine National Police para ma-preempt ang mga maraot na elementos na matalang-talang lamang kung naroon kaning nahiling ang presensya kan mga pulis para magibo ni mga kalukuhan, di rin ka nangyari kan mga inot na aldaw. Gusto mong sabihin, yun ang mga pulis yan, nagbabantay para sa mabas, ngunyan na aldaw? Parte na ang kan visibility ng So, bigabot nila. kaso baga, kan mga harabasa, nangyari ito, Banggi? Banggi. Aklan Banggi? Malay mo kung may plano man na aldaw sa mga halisi, mga arogayan, Pero, snatcher. okay. Sarong grupo man sa naiabig ko tubudan na nagkatariming sa na mag-aldaw ki Banggi, pag nakailing ki oportunidad, titirahon ka, na makadali sinda, digdi sa tuyang palibot. Anong grupo daw yan? Anong grupo daw yan? Grupo ki Antunog ko, grupo kanyan man sila sa may kustal, wala digdi sa may parting, ano yun sa may tahaw road baga. May mga grupo-grupo na yan na maabasnaan. Actually, ang sabi, uning aning sa bakanting lote baga digdi sa may Rizal, sabi, dyan iyan nag-rolusot. Tabakante baga yan, pagbanggi, badiklom dyan, parte daw yan kan mamonitor mo yan kan mga polis. Aram na palang ko sa'yo naglusot? Kundi, matibay man sa timingan mabas. Okay. Nang pag-alig ang polis, siyempre, alangan man mapachimpo ka. Okay. Okay, yan pa mga follow-up report, degree sa Lawas, Alar Mario, DCGB. Salamat pa rin sa report. Basta Morning, Henry M. Bueno, okay, sandali lang, may reaction pa tayo. Ngunyan sanaan, tagrabe ang arabasan, sa aga kayang police invisibility na. Latosunta ka dyan na. 9613, ni mana, sarawayon niyo na. Pero ang mahabas, nag-operar Banggi. Pero ang ngunyan, ang pantadigdi, ang challenge ngunyan sa tuya tabi ng mga kababayan, kung paano yan mga tugang, lalo sa barangay council, kung paano tabi yan mga tugang makontrol na padagos tabi na harabasan sa tuyang palibot, lalo na po pagbanggi. So dyan baga sa krusada, 2 million sunakuha eh. So ginapo sa gwardya, sa report ni Angie, more or less 2 million tabi, inalsa so, ano nga ito, so ano ito? So anong lako, so volt, inalsa eh. 2 million so nakuha. Hello, good morning. Hello. Hello. Yes, sir. Ay, bossing, pakipaloy-loy tabi kang radyo mo, ta nag-feedback. Pakibaba ba tabi kang volume mo, ta medyo nag-echo. Hello, Sir Henry. Yes, sir. Good morning. Maray na aga po. Si Mr. Upster Rene, kasod ba nagpatabang sa imo? Iyo, so nagapod sa kuya tungkol sa cellphone. Iyo, mapasalamat sana ako sa imong grabe. Madali, dahil nga ni 15 minutos sa resolver sa problema. Talaga, yan ang ang CCTV magiging number 1. Bossing, garin. Garin naman luminayog naman sa kuyang talingan naman ka. Nakulo na bang registration? Iyo, okay. So, ito no ba na pala sa mo sa cellphone ta, nadangog kang nakapurot? Si Mr. Singano ito, Gandol? Gandol. Tamabuto naman na automatic. Dili paning 15 minutes. Mr. Gandol? Wala, aram mo, magmahon ako. Aram mo nata? Oo. Nahiling kong personal si Ma'am Anne Figueroa, seksyon pa lang. Si Angie, naggaliro na iling mo? Ako sa nagligli. Seksihon? Sabi ko, ano tabi, sir? Nag-eyeglass ka o dae? Nag-eyeglass ka? May antipara ka po? May antipara ka? Pero ang sa'yo mo matabutana. Kanahiling mo si Angie, nakasulog mo dae. Wala. Vital and DCGB, minapili reporter, ibang klase. Pero kaya kanugali ka. Anyway, sige, thank you very much. Seryoso po, tabi sir. Ang dapat pasalamatan ta si Mr. Gandol. Thank you very much. Welcome po. Welcome. Bye-bye. Okay. Welcome po. Alright. Rolly Ortonero. Paano? Gapon siya sa kuya kasuhapon na
tabi, mga tugang. Tapos cellphone ka na akin niya, nahulog. Ngunya, nadangog kan so nakapurot. Kan cellphone. Ano nga sa first name ka ito, tabi, ano yan, Angel? Si Gandol, Mr. Gandol. Taga tricycle driver sa Parada 2. Ano? Gusto ko ang mga arog kayo ng attitude din tao. Ano, tricycle driver, tabi, kang Parada 2. Nadangog niya sa pangapunan ni Mr. Ortonero, Salvador Gandol. Yan. Salvador Gandol. Pinusta na niya sa Facebook, tano. Salvador Gandol. Siya nakapurot kang cellphone na, anong brand ka ito? Huawei. Yan, ha. Ayan, so, ano ini, so, Android phone. Napurot niya. Nag-iisip talaga kung paano niya ito maulit. Taday nga ning niya na kukuha kung siyang tagsadiri. Nadangog niya po kasapon sa radyo. Tapos nagkapun sa kuya and then pig turn over niya na dumang kay Mr. Rolly Ortonero. So cellphone kanaki niya na nawara. Ang dapat pong pasalamatan taka ito, so nag-uli kan cellphone. Tako po, facilitator man sa nako digdi. Sa mga araw ka na concern. Salamat tabi bossing. Saludo ako sa imo Rolly Gandol. Tricycle driver po sa Parada 2. Kung dati-dati, ang ibang tricycle driver, piga para reklamo ta sa overcharging, uni po mga tugang saro na naman pong ehemplo, din pagiging honesto, nin Ligaspinyo. Si Salvador Gandol, taga dyan po sa Barangay 16. Salamato na maray tabi sa paguli mo, kan sa imo, kan cellphone, dumantabi sa may sadiri. Okay? O, bago kita mag-commercial, mga tugang, sandali lang. Ubuson tamo ng mga reactions. Digdi. Tubod-tubod nga kang bakuna. Iba man talaga niya. Gabos man sa nasinda tabil, wara lamang akong nadangog narakbasa na na-resolve kan PNP. Sabi ni 5650. Yan. Okay. Ang magkakatabang ka narakbasan, ang mga barangay officials, kadakol na mga kutan, barantayan mo yan. Okay. Tabi, okay? Sabi kan amigo ko, duwang klase daw ang harabasan sa kinaban. An enot, paghabas kan ordinaryong tao, diit sana. Pero, permino dadakop. Ang pandua, panghabas kan mga nasa gobyerno na milyon-milyon. Pero, dahil nadadakop. Pwede. Tabi man agad architect adiw. Ang sarudang mabas, mga tugang, o na yung tao, pirming nadadako pag nangabas. Ano kadua so mga yaon dyan nakapwesto, mga tugang na milyon-milyon, ang nakukuha. Pero di po nadadako. Pwede. Pwede. Adi, ang hapot, natatay nadakop. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:37 na. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay #SafeWash with Safeguard. Nido 3+. Todo protect your 3+ toddler with Nido 3+. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3+ yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Surf powder. New Surf powder with active clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang!
Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Dr. Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Challenging kan panahon mo niyan, Madin. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Jimmy, nasalita. Pagkakuakan IED, harani sa Good Found Cement Factory, pag-investigaran ng unyan kan Kamalig PNP. Jim, good morning, Jim. Detalye mo. Yes, salamat Abi BP. Medyo misteryoso ang ongoing na pinagsasagibong investigasyon ngunyan kan Kamalig PNP kung saan nakauro niya to si Police Lieutenant Armando Rivale
saro sa investigador digdi sa Kamalig nga PNP kung saan kaso hapon may nareceive silang informasyon na para mientras na paralisar ang operasyon kan God Found for medyo sa iguanin nyog na pinatumba sa pagtubod tuyong pinatumba sa mga sensitibong mga linya nin kable sa operasyon kan semento tabi bibi an nyog halangkaw ini lanyog ngunyan posible banggi ni ta na-discover kan so nagparalsukan na duman sa God Found Cement Factory sagod na sinusog na trace na igwanin pinatumbang nyog digdi sa may Linderos kan Bariw Palanog an lugar medyo siblag isolated ta BBP wala mga kaharungan pero dai man ninadangog na agrotong ni na chainsaw an pagtubod ginamitan ta BBP kan so traditional na paglagadi baga so sa bulod so pigkakabig bawi kabig so say mo sako baga BBP na imagine mo yan iyo so aro so ka na naghapon kibungagan din nagkatamaan so kari aro ka ang pagtubod ka na pulis na ginamit kausa para tumumba na nasabing lanyog na nyog sa mga linya kan kuryente. Kung ito linagadi, siyempre mahiling mo kung linagadi talaga. Sabi kan sa lado kan PNP, lagadi ta. Linagadi. Kaya lang bako so de kuryente, pwedeng manual talaga ang ginamit. Manual, day man makakadangog. Ta kung so electric, medyo kanyan, may ribok. Wala ribok. Okay. Anong purpose kang pagtumba kanyog? Ano? Iyon kang kausa. Oo. Pagtumba kan kuan kan nyog, di rin na punggas ka ni, rin na pado so mga linya, pasiring sa Good Found. Oo. Di natural, puros nga kan sa mga linya, kuryente, nagparalsukan, yaon may detachment, nag-responde sa lugar tanagari may nadawag ng mga pusngak pero sa kuryente pag kumamputok kung bumba kung naghanap sa mga members kan Philippine Army kung ano ang naging kausa kung nagparalsukan sa linya then trace digdingan sa may Linderos kan Bariw Palanog area yun na ito, nahiling na tuminumba, may tuminumbang nyog, and allegedly, kan nag-investigar na sa pulis, ininformara na sa pulis ta BBB, yun ito so na-discover ninda na kausa, yun so ruminapadong tuminumbang nyog. Pero sa lado kan Philippine Army, na araman kan pulis, tagari yun paninot na nakaanto sa lugar, Army, may nakuha ang IED sa lugar. Ngunyan, so IED, nasa puder nga ni ngunyan kan na Philippine Army. Ongoing an investigation kan na mga pulis. Taod-taod, kaan na haramo niya to, makuha niya to sulado kan sa maniamin to kan God Found Cement Factory kung ano ang sa indang tsurya sin ano na ang sitwasyon mo niyan kung pangsyonal na o bako, operational o bako ang pabrika kan semento digdi sa banwaan kan Kamaligalbay. Gusto sabihin mo, napundo sa operation dahil ang dumaan? Natural ta, siyempre. Dahil kuryente? Oo. Pero ang napot dyan, kung may nakuha duman na improvised explosive devices. Correct. Pagkatapos, sisayan sa likodan, ano ang purpose, ano ang gustong ipahiwatig na tatapin tumba itong nyog? Oo. Sisa baka tinuyo. Yan ang mga dapat adalan. Tapos ito linagadi talaga, may posibilidad tinuyo. Sa posibilidad na tuyo ta, linagadi nga ni. Oo. Rap yung duman sa mga kable,
Oo. Kan good pound. Kan good pound baga may sa diri ining kwanta bibili niya. Iyo. Then nakakonektar sa APEC. Ibang Dahil may sa diri yan linya. Yung GCP. Kaya pao ko doon ini misteryoso. Alam ko man sunyog. Ilan nyog? Tayo nabot so mainline. Ilan nyog? Oo. Oo. Okay. So yan ta BBP. May mga investigation pang pag-gibo and continuously makakondosir man kita mga follow-up tungkol sa bagay na ini. Saro pa, igwa kitang didevelop pang istorya ta BBP sa sarong departamento lokal sa Laog kan munisipyo kan Pulangi aligado linaog kimahabas opisina at kaya nabangan sa mga kondisyon kita nin follow-up tungkol man sa bagay nini sa Banuan kan Pulangi Albay. Jimmy nasalita din si GB News. Alright, salamat Jimmy sa report ali dyan sa luwas. Nasa linya po si Mayor Dinky Romano kan Bakakay Albay. May mga kahaputan po kita tungkol duman sa ESF sa Bakakay kasuhapon. Iga po mga tugang ki mga pig gada na mga urig sa lugar para maiwasan ang ESF. Mayor Dinky, good morning. Tabi on there ka sa DCGB. Yes, good morning. Henry Maceda, sa mga para antabay. Yeah, Mayor, pero kung barangay asub na wang apektado kang ESF sa Bakakay? As of now, duwa tabing barangay ang nakakordonan ining barangay Panarayon and then barangay Hindi. Opo. Ano po ang pigigibong lakdang ngunyan nindo para dain na magkala pa ang virus kang ESF tabi sa mga kaurigan? Primero po, ang samuyang lakdan na pinagigibos sa ngunyan, na ining duwang barangay kapuhan ming i-lockdown or gwardiyahan tagani din na may makaluwas at sina makalaog para makalakop yung sabing virus na ining ASF. Opo, oo. Apan duwa, Sir Henry, ongoing po ang samuyang pag-depopulation. Ini kan mga orig, takasod madami na kinaya, medyo pagal-pagal naman. So mga personahe milite. Nganyan tabi, umunyoran pa kasudma. Iyo. Nganyan, kaya po kami magtahob na kaito. Yung maglimas ka na tatakatambak naman ng tubig sa kinalot para matapos sila sa mga pag-depopulate kini yung 61 pidasong orig. 61 na pidasong orig po ang agagadanon mo niyang giraray na daw? Gabos-gabos. Gabos-gabos na. 61 gabos-gabos na. Okay. Opo. Mayor, paano po nakalaog iyan na ESF dyan sa mga barangay na yan? Ang sa muyang pagdududa tabi, kung nata nakalaog din ESF dito sa muyang manual. Siguro sa mga dayong mga parabakal ng orig na kung saan hari sa ibang manuaan na kung saan igwanan ng kasong ASF na nakadigi sa muyang. Iyan ang explikasyon sa kuyagan sa muyang veterinary. I see. Okay. So, paano po tabi yung na-discover ang ESF dyan sa Indo? Henry? Paano po na-discover ang ESF dyan sa Indo? Igwa tabi digin sa rong, na-discover tabi ini, igwa tabi digin sa rong may origan na nag-igwa ng herang sa iyang mga orig. Opo. Kasi pinagapan duman sa rong veterinary. Ngayon, na-discover na dahil na ito nabulong kasi nagkaroon ng tulos. So, tig-test. Nag-luwas yung result, positive duman sa ESF. I see. Kaya tulos-tulos, duman nag-apply kami kan 500 meters radius. Yeah. Nakaipuhan. Ang gabos duman na may origan, kaipuhan ng i-depopulate. So, yan po yung na 500 meters na iyan, nadamay ining duwang magkataning na barangay. Ayun po, sakop sa barangay Panarayon, wala sa nagkapirang area duman sa barangay Hindi. Iyo. Kung sa 500 meters po, hali duman sa pinakalugar, kung hain duman na-discover sa ESF. Opo. Mayor? Oo. Okay. So, bidat po, ano po yun na mga orig na niyor? Privado na, gusto sabihin garo mga individual na ataman o may negosyo po dyan ki-origan sa munisipyong yan, sa barangay na yan? Privado lang po, backyard lang po yun yung nag-ataman ng orig. As hindi sa total na 61, kasabi man tabi dito sa muyang inaprehindar na malawas ko ta na 28 pidasong orig. Opo.
At talidigi sa may barangay hindi Panarayon, 20 pesos mo sa ng urig. Iyo. Nataon na 61 dahil may din akong pinaluwas at sinasakuyang order, kumpis ka ron. Opo. Ano na niya kung nito nagkakordo na kami duman sa barangay Lidong ng Santo Domingo. Nag-checkpoint na kami, ayun din ay mahal. Oo, okay. Tapos mapalawas pa niya ako kamo. Iyo po. Mayor, ito po na 28 urig, nanaraman ko kasapon ito na nakasakay sa truck na nakumpiska kan mga pulis. Saan po ito yung hali, tabi? Ano sabi ka ni Bahali sa Rapo-Rapo? Okay. Uminagi sa may sarang barangay sa Samuya. Oho. As yung pinagbuyo man sa nagkapira pang urig. Kung saan haldig may ibang barangay. Samuya na discover, sinaprindar. Okay. Ito po sa naging sa kong desisyon ikumpiska. Tangan pa man. Oho. Dahil na pangarugan. Magkikawin ang konsiderasyon. Tangan sa ibang munisipyo. Kung naman na maulakitan pa. Iyo po. So ito pala, haring Rapo-Rapo, Buda, dyan sa duwang barangay na na-mention mo, uminagi dyan, may sinakay pangdagdag na urig. Ayun. Kaya nagduda ka muna, baka may virus pa, di ba? Pasiguro rin ang pasiguro. Pasiguro naman, tabo ko man, ako nga niya, buko na malawag ang araw ka na virus. Iyo. Araw ka na helang. Siyempre, habo ko naman, masibang ko taga doon sa sarang lugar, gusto kong protektaran ka ito ang Oho. Hello, Mayor? Okay, sige. Mayor, alas na lang po, syempre, ining 61 ini, naurig na ini, hali sa mga tagsadiri, ini, pwedeng source ni hanap buhay kan mga kababayan ta dyan sa barangay. Ano po ang gari plano ta, as na para gari masuklian, ini po na pagdidisposta kan mga urig, na pig-ataman kan mga kababayan ta dyan sa duwang barangay naan? Actually, ang Bureau of Animal Industry, DARO5, ikaw man sa nakita, tiga taong gari bayad naman sa orig na natin-lipap. Pero, gasino man sa nasasabi. Kung para sa kandidat kang orig ngayon, lalo nagkamahalan man, aramdaman na padagos. Gari 5,000 kaya man tabi ang source of income, kaya batang kaya manwa. Iyo. Ikaw man tabi, tiga taong silang asistensya. Iyo po. Gari 5,000 ang pigatao naman per head? 5,000 po, 5,000. 5,000, opo. Di ka tayo ibang plano para dyan? O may budget tang available para dyan sa munisipyo? Wala po kaming available naman para dyan. Ito sa mga di kasahan. Tayo nga sa kuyang pinag-ahapot man, naging-kamitin kami kan Saturday. Nila Dr. Pansumelia. Iyo. Ang head ng Provincial Veterinary Office. Iyon ang tayo sa nag-assist sa niyan. Iyon ang tayo sa kuyang karin mo ngayon. Iyon sa kuyang pinag-suggest na kung pwede pong maradagan. So, yun ang nakalog ka naming budget para sa may mga sadiri kan mga orig na i-depopulate. So ang pwedeng asahan sa na po kayo ng mga may sadiri kan mga orig na gagarada nun, tabi, iyo ang tabang hali duman sa DA. So 5,000 pesos lang. Opo. Pero at least makatabang-tabang na po sa inda yan, di ba? Ayo po. Sa inda. At least mga pirang aldaw po yan bago giraray sinda pwedeng mag-ataman ko orig mayor after kan depopulation dyan. Dahil ko po haram. Henry. Siguro kung may order lang siguro ang Provincial Veterinary Office, maarbay sa mga sa inda. Opo. Mayor, salamat po. Unless na may pangapunan katabi sa mga barangay na iyan, o mga kataling na barangay na pwedeng maulakitan pa kang ESF tabi. Apektado bata bagang karning origunyan, mahalo ng presyo. Mahalo. Oo. Ano po sa ito yung mensahe, Mayor, tabi? Okay. Ako tabi na nga po sa kuya mga kemarwa, lalo naman sa mga hog racers, kan bakakay, na kung mapapwede, dahil na tabi ka mo mag-attempt na ipaluwas, palindoan sa mga orig. Dahil tabi, madadakop man sana. Dua tabi sa muyang checkpoint, ang haldig sa bakakay niya, ang tabi sa barangay rin ng Santo Domingo, kasi niya man tabi sa tabako, kasi hindi man tabi ang mga kaluwas. May iklit man tabi sa muyang pinagapatupad ng mga checkpoints. Asin kung pwede, hindi na sa tabi, i-dispose sa satuyang lokalidad, sa samuyang lokalidad, di sa Bagakay. Ano sa ito po mga tama na orig? Opo. Okay. Mayor, salamaton po maray. Salamatan na gusto ko matabing mapasalamatan ang Provincial Veterinary Office, headed by Dr. Pansumelia, ang Bureau of Animal Industry, Regional Office number 5, ang samuyang Municipal Agriculture's Office, headed by Dr. John Paul Serrano, sa mga staff, sa Makakay. At yung sa kabus po na naapektaran hanggang kumunta pa silang pagsabot. Opo.
Salamat, Mayor. Salamaton po. Welcome, Mr. Henry. Welcome. Okay, thank you. Mga tugang Mayor Dinky Romano po kan bakakay. Kasabago kaya habang nag-report si Jimmy, biglang uminapod si Mayor Dinky. Kaya siningita ng diretso ta. Pigahanap ko talaga kasapon pa si Mayor Dinky Romano. Para po dyan sa, itong 28 na dako prunal, nagapon ka sa apon sa Kuya, so nagkapira nakariparo ka ito. So dinamay duman na isabay. Nag-agi pa lang duman sa lugar, baka man hanggang nalakitan man kan virus, sa kapon. Pag linuwas mo ito sa bakakay, baka may darang virus, lalong ma-spread. Yan. Okay, o bueno, alas 9 na, mga tugang, iyan po, po. Salamat kan sa inyong pagantabay. Ang programa po tapos na. Thank you. Goodbye. Mabuhay. But Pitt won't stop. Got her in the cockpit playing with bits. Now watch me make a movie like Albert Hitchcock. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DCGB, alas 9 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Isa sa irarom kan National Bureau of Investigation o NBI sa re-autopsy ang bangkay ka na Filipino receptionist sa Abu Dhabi, UAE na ginadanin sa rong Uganda na. Sigun kay Labor Secretary Silvestre Bello III, mismong ang pamilya kan biktima ang naghagad na ipairarom ini sa autopsy as in DNA test para maaraman kung ano talaga ang ikinagadana kan overseas Filipino worker. Kinumpirmar man ni Bello na nakakulong na ang Ugandan suspect asin padagos panindang piglalapag ang duwang kasabwat kay ini sa krimen. Inako mismo kan suspect na sinaksak niya ang biktima sa liog gamit ang sarong pataroma. Si Mary Ana Dainolo mo nawawara o missing kan Marso 4, 2020 asin kan Pebrero o kan Enero 2021 na sanang nahiling kung saina siya nasa stage of decomposition na ang bangkay kaini. Siya nagtatrabaho bilang receptionist sa St. Regis Sadiyat Island Resort sa Abu Dhabi. Yan ang pangalas 9 bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan.
Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Martes na pagkaaga sa Indogabo sa muya pong mga paraantabay. Fetsa 2 na ngunyan kan bulan na Pebrero taon 2021. Candelaria tabi ngunyan, Candelaria. Naglalaog na kita sa panahon po kan Kwaresma. Minapaabot kami ng pagrespeto sa gabos na miyembro kan familia. Kasabay dyan ang pagpagiromdom na sa paghampang niya to kan kaaldawon. An amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Tingog kan banwaan po, naglalaom na yaon man kamo dyan. Diretso sa mga paraantabay na kadakol tabi. Day naghali. Diretso man ang pagsuporta sin ang paghinanyog. Sagkod pa kitang alas 10:30 nin pagkaudtuman. Mag-iriba-iba kita sa tuya man na mga informasyones na nakakalap. Pati na po ang pagbutua man kan istorya dyan sa palibot. Katuwang ko an sa tuyang mga pag-iriba sa News Team and Mega Force Patrol. Kompleto po yan sa Premier Distrito si Pading Jomar Bien, sa Second District Albay Daraga area Tarabang-Tabang si Pading Al Armario, si Ands Galero, si Renz Luna. Sa Third District yaon dyan si Pading Jimmy Nazalita. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical Control yaon dyan si June Napolis, the man from Poland. Sa newsroom yaon dyan ang samuya pong malalauman, the jack of all trades. News Manager Mardela. Sa production center si Angel Mostaza, ang angel po ng DCGB. Sa IT si Mark Siad Madrid. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Ang huling lalaking Pogi. Bahala kayo kung maniwala kayo o oo. Ang bug mo ngayon. Dahil pa kita nagbukas kan sa tuyang booking para po sa 14. Amang tama Feb ibig ngunyan. 14 pati Domingo. Sarong simana na sana. Sige. Oy, unitabi ang tip ko sa indo ha, kamo dyan. Dahil nindo ako pag-iwalon. Kamo tabi na mga misis. Kuidaw kamo. Ang petsa 14, yaon yan si mister. Sinasabi ko sa inyo, yaon yan sa indo. Yaon yan sa indo, mga jowa nindo, ang mga bata nindo. Yaon yan, petsa 14, abang hamis, lipotok kayan. Pero anday nindo aram, tibaad petsa 13, nainot na. O kaya, petsa 15, saka pa sana. Tandaan nindo yan, tabi ha. Tip ko na yan sa indo ha. I will not take it sitting down. Naan mga sekreto, dahil ko mabuking. Habong 13, tadi malas tibad badakop. So gibo-gibo mo yun. Langya ka.
Aber, sabi ni John, maray pangeda ko nagtaram sa imo. Abo, data anon 13, malpetsada. Dahilig ko nindo ang petsa 13, Sabado yan. Weekend. Masida nindo tabi. Masida nindo ang mga jowa nindo. Ang mga piday nindo. Masida nindo dyan ang hiro-hiro. Magano dyan? Petsa 13, Buda 14. Ano tabi ha? Tama o salaan sa kuyang abiso sa Indo. Mag-text ka mo kung tama o sala sa cellphone number 0961-759-0888. Yan. 0961-759-0888 sa Smart. Sa Globe naman, 0926-0156-020. Yan. Good morning! Pati po dyan sa mga, ilan ng viewers natin yun, yung live viewers, tingnan mo nga dyan kung ilan tayo. Mga viewers man yato sa satuyang official Facebook page kan DCGB, sa inman tabing parte kang Pilipinas asin kan kinaaban, marhay na aldaw tabi sa Indohale sa Pilipinas. Pwede ka mo dyan tabi sa chat box kang DCGB, sa DCGB News Online, sa Facebook, official Facebook page mi po yan Sagkod sa YouTube, ayaw man yan, hanapon lang nindo DCGB Legazpi City, Philippines. Or sa Facebook account ko tabi, pwede man Facebook account, hanapon lang nindo Pio Fernandez, as in sa Messenger tabi, hanapon lang nindo yan. Buda duman sa kuya po mga telepono numero. Maray na aga tabi sa imo, Sir Tony Reyes. Sir Tony Reyes, listening while traveling to Naga City. Good morning, Sir Tony. Ingat sa biyahe, Sir Tony, good morning. Panaga palan ka mo ngunyan, Good morning tabi, Sir Tony. Dali po muna. May tumatawag. Hello, good morning. Hello po, good morning, Sir Pio. Yes, good morning po. Si Say tabi ini. Si Beverly Diet tabi, makadirik si happy birthday sa Samuyang Panuganga. Si Beverly Daep, taga sa katabi. Bawa kang manito po. Ano lamang tabi ito, Beverly? Go ahead, tabi. Bakit sir tabi kung happy birthday sa Panuganga kung kay Cornelio Daet, senior. 94 years na tabi mo yan, Sir Henry. Sir Tio, sorry. 94 years na po siya ngunyan. Happy birthday na lang po, Pai. Sana bigyan ka pa ng marami pang kaarawan. Wow, 94 anyos na. 94 anyos na tabi. Opo. So pangaran niya, so nagbe-birthday? Cornelio Daet Senior. Cornelio Daep Senior kan? Pampawa Manito Albay. Pawa Manito Albay. Happy birthday tabi isay mo. Tata Cornelio Daep Senior kan Pawa Manito, 94 anyos. Very good tabi. Sige, ang pagbabati, hali kay Sisay po ang nagbabati. Beverly Daet. Beverly Daet. Sige tabi. Salamat din ma. Salamat din mara. Yan po, birthday greetings sa satuyang programa. Ngunyan pong pagkahapon. Sir Tony, yan, pasiring dasin na sa Naga, sabi ni Sir Tony Reyes. Good morning. Uy, maray na aga palang tabi dyan sa Barkada Manyato. Sir Ato Lim, good morning, buda sa familia. Maray na aga tabi isa sa Indo. Diyan sa Top Gas, sa Petron Gasul. Yan, sa Daraga. Yan baga sa may supermarket, kantong-kanto po yan, Petron. Ayan, diyan, Top Gas, Petron Gasul. Good morning tabi sa Indo. Kumusta diyan pati sa mga staff, kay Madam Rain, kay Madam France, diyan sa Top Gas. Kumusta ang mga pahinantes man diyan, ang mga workers niya to diyan sa Petron Gasul. Perte ang pakarong katungkan Petron Gasul. Sir Ato Lim, maray na aga buda kay Doktora Lim. Yan, tabi. Saro sa mga amigo niya to, amiga. Dentista.
Uy, sikon pala sa mga doktor man yung barkada natin, si Doc Philip Naroa. Magandang umaga, Doc Philip. Long time no see. Doc Philip, kumusta na po ka mo? Buda kay Dr. Tabe, kumusta dyan Tabe sa Indo ha? Doc Philip, good morning. Tayo ka may tumatawag. Hello, marhay na aga Tabe. Good morning po. Hello, 5075. Good morning. Ayan, sige, dahil man nagsimbag. 5075. Good morning, Tabi. Ano, baka kung ano itong sa iyang gustong ipaabot. Sige, June, yung 15, ilalaog mo na para diretso na. Tama na, nasa oras na. Taod-taod. Dakul kita mga pag-uro-irestoryahan, digdi po sa Tingog Kanbanuan. Standby lang po kamo dyan. At mabalik po ang programa Pakalis kan mga hanap buhay. Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxbeat! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxbeat! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxbeat! Maxbeat, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili. Sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na. Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na program
Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pasapuhon. Sobra sa boss, sobra sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June. Belta na kita sa Tingog kan Banwaan. Inutunta initabi na abiso So mga mahilig baga dyan magbakal online, mag-order nin mga pagkaon, gabos. Igoning sarong pamusong food chain, habo na ugaring paunang bit on air kan franchise holder, tanakahurong ko kanakaaging banggi, na biktima sinda kan itong sa mga illegal na nagbebenta kan parang yung timplado ng manok, timplado na, nalulutoon na sana, pati itong mga pangtimpla baga sa pagluto nin manok, so lalo na inihaw baga. Yan. Okay. Ngunyan, igon yung mga nag-reseller kaandig di sa to, ako nga nahiling ko personalmente 2 or 3 weeks ago, post man kay to sa Facebook, kanakalis na mga semana. Ngunyan, ito pala, bako man genuine, bako man tunay na hali duman sa kumpanyang ito na igoning franchise digdi sa Bicol an pagpabakal, gusto sabihin counterfeit
peke. Bako ito tabi na hali talaga duman sa kumpanya na igwadig dining food chain sa Kabikulan. Igwa sinin franchise di sa Kabikulan. Ang problema to, so ibang mga nakabakal ka ito tabi, medyo nagraot sa pagmati sa tulak. Kaya habo na garing ipagpaunambit kan itong so nakahurunta na franchise holder kan sa iyang chain of restaurants digdi sa Bicol. Kaya ansay niya na sana is pakiabisuhan man tabi ang publiko na day ngaya magparabakal basta-basta sa mga reseller baga dyan sa Facebook. Lalong-lalo na kung pagkaon ang pigbibenta o ingrediente sa pagkaon ang pigbibenta na pigagamit ang pangaran ka nagkakapirang mga estabilisadong food chain na igonin mga outlets digdi sa Bicol, partikular sa Legazpi, Buda sa Albay, na mga franchise holders sinda. Apera kan pigraraot ang pangaran kan itong so sa indang establishmento di negosyo kan sa indang franchise, an mas delikado pa dyan, takun maraot an nagbabakal na mga kliyentes. Ta iyan, siyempre, kung counterfeit iyan, kung bako iyan tunay na produkto ka itong so kompanya na igoning franchise mandigdikan sa indang mga food chain sa Bicol, naturalmente, dahil yan nag-agi sa striktong pag-obserbar kaitong so kasiguraduhan baga kan ililuwas na pagkaon including the ingredients na pigagamit sa pagluto kaan. Habo lang o garing sabi kan itong susatoy na kahuro na franchise holder, nakausip ko naman ngaya online itong so reseller kaan enantaramon, dahil ko ngaya aram na peke palan ngaya ito. Kaya puminundo naman so reseller. Yan, napakiulayan naman kay itong susatuyang amiga na iyo ang franchise holder kan food chain na yan. Dakulang food chain ini. Digdi sa Pilipinas. Naigwa man digdi sa Albay, sa Bicol. Yan. So, pinull out niya naman ito sa iyang mga post na ito. Ang problema, tamay nakabakal ako nga ni kang primero, ginamit pa sulogo ninda. Ako ba? Antaramon pati, maabot na nga so stock, sa pangtimpla nga na ito pangtimpla sa mga manok na pig-iihaw. Yan, buda itong sumanok na timplado na gayon na iihaw na sana, maabot na nga gamit pati sulogo. Magsabi ko, igwa na kayo niya. Ngunyan baga panong pandemic, gulpian mga nagdidiskarte. Nauso so pagbenta nin mga produkto baga sa online, na uso. Ngunyan, ang problema so iba, mina-counterfeit kan produkto nin pagkaon, including yung mga ingredients, And iyaan an dipisil kaan. Kaya inahilig, sabi ko, iguanin ba, nagre-resell na pala niya akong food chain na ini. At na-tip man nga na kung magbakal ka ito maray nga ita pinalihis-lis ko. Sabi ko ba kung iyon iso ingrediente, baka yaon no sikreto, kung natatamasiraman sa inang inihaw na manok. Baga, ingrediente, budaso igwan ng timplado ng manok. Ngunyan, maray nga kita nakabakal. Ngunyan, kan ipinost ninda sa Facebook, itong warning, buda abiso sa publiko na bako ngaya iyan, lihitimo na reseller na yan and it's not a genuine product hali sa samuyang food chain. May nagre-react, nakabakal ngaya kami kan, medyo nagdiferensya sa tulak me. Kaya ito pig-warningan kan sa franchise holder ni Madam, kunday mo ngaya pundonan, we will be forced na magkaigaw ng legal action against you. Kaya itong nag-reseller man kan sa Facebook, hinali niya na itong sa iyang post mo na nagpundo na day ko ngaya palan Madam, counterfeit palan ngay ini. Kaya an abiso man ka itong sa tuwing nakahuron, primero sa publiko, mag-transact sa naning business sa mga legitimate Facebook page kan mga manlaylay na food chain, so may mga franchise. Sa mga reseller tabi, medyo i-counter check tabi nindo, Kung mga reseller lang po yan, dipisil kung
makuan iyan tabi kung madali ka mo kaan ha, kung maafektaran ka mo ka iyan, mandadamay pa, so legitimate na outlet ka iyan, kung igon yung mangyari, duman sa nakabakal, kan ingrediente o itong produkto mismo na bako palang tultulan pagkagibo, maapektaran so salod, so tulakan kuminaon, pati so establishmento din negosyong legal, madadamay man yung pagkaisi. Kaya ingat-ingat sa natabi, ha? Sige, sandali po muna. Tropa, eto po, ma-time check muna kita. Inabot kita kan eksaktong oras din pag-time check, ha? Tabi. Butobot kang Palasyo Malacanang. Sinyala dapat itaman mga relos Philippine Standard Time mali sa Pag-asa. Sakto, alas 9:30 din aga. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Doro-diretso na kita kang programa. May mga bulos na informasyon dyan sa luwas. Nasa linya si Luwens Labarcena. Luwens, maray na aga. Please go ahead, Luwens. Salamat, Sir Pio. Maray na aga. Asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta. Nagpupuo na naman pala na manginot ang pagtugaman ng grabing takot sa mga residente kan barangay Matanag kan syudad kan Legazpi. Dahil sa pangyayari kan mga nakalihis na aldaw na pagbanaag o pagki-crater glow kan bulkang Mayon nagarima o magidaw sa sinyalis na nangyari kan 1993 February 2 eruption. Ini ani pinagunambitan sa DCGP News ni 1993 Mayon Volcano Eruption Survivor Mr. Arnulfo Arias kan Purok 6 kan Barangay Matanag na pag mga arog kay ni pako na sinda arog kan dati na minapaharapon minapaaraga sindang mga paralati sa taas kan binalagbag na bulod. Dahil kan nangyari sa inda, nakauna ninda katapusan na ninda kan patuson sinda nin madiglumo na abo asin uson kan mga nakalihis na panahon na ikinagadan kan sa indang ibang pag-iriba partikular an 77 mga residentes. Susog kay Arias, ang siring na pangyayari iyo ang nagpamuklat sa inda na maging alerto asin bako basta-basta ang pagparasakat sa bulkang Mayon maski nasa kalmadong estado ini taday lamang sinda naguuna na mangyari ito. Kaptang ka na bahayag sa interview kan DCGP News kay Arnulfo Arias. Kung nga kan Mayon, ang tagayraya pa mapusin na kaso ayan po alertado na. Dahil napusin na duman minaabot yung maghapon, ang maagahan pa. Yan sa nang pigamasdan ninda ang ano kan Mayon, ang sitwasyon. May raya masinda, di na oras lang, kung tuyo lang doon, yung mailingsan na kalati. O pakailing kan pa uli, natin na po sindan ko pa hapon naman. Yung kadakla na ano ko rin sa mga paralati. Ayun po. Ikaw po sir, paralati ka pa po ngunyan? Ano? Dati po, ngunyan, nagdalati ako sa kabasa na lang ako na sa bukid. Dahil na ako nag-irayan duman. Okay po sir. Natakot na po ako magparatukan duman sa Manyugme. May Manyug po kami dyan, kaso irayan ng duman sa mga tungkan ko. Oo, pirang taong ka po sir kayo, pirang edad mo po kayo sir? Nasa ano parang ako kato, mga 26 siguro. Iya po. Kunyan po sir, tira ka na po kunyan. Nasa ano na kunyan, 52. At ang kampahayag ni Arnulfo Arias Tabi Serpio ang saro sa mga survivor ka 1993 February to Mayon eruption. Mientras tanto, nagkaigwa na sa nanin simpleng Santa Misa sa kapilya ni Nuestra Señora del Rosario sa Barangay Matanag na pinanginutan ni Cura Parco Father Eric Martiliano kan San Vicente Ferrer. Kasi nagkaigwan ng tiit na minuto nin silensyo tabi Serpio para girumdumon asin ipangachi ang mga kalag kan mga nagkagaradan sa nasampitan ng pagsabog kan bulkan kan mga nakalihis na panahon asin isinabay naman digdi
mga naging biktima kan man lain-lain na kalamidad ngunyan mapabagyo o COVID-19. Febrero 2, 1993. 93. Ano, kasuhapon baga, ano daw ko nadangog dinda sa Bicol Target ko nagdangog man sinda kasuhapon kaya nga ni inapudang kubaga mismo si Paul Alanis kan Fibolks. Roger. Tayuan so talagang pigipiparartana ta yung nga niyan igwaning cycle ang bulkan ba yun pag-araw kaning Pebrero and that's February 2, 1993 na biglang puminos ngak iyan dakul so nagkagaradan. Roger. Ang sabi baga ni Paul, nagibon ng barayta ito, Angel, pagkaaga. So intervista ta kay Paul na Alanis. Ang sabi ni Paul na Alanis, tama ang attitude ngo niyan kan mga albayano na perming nagmamasid sa hiro-hiro kan bulkan bayon. It being the fact na inapudan ko kasuhapon si Paul na Alanis ta, ang nakatrigger na kan sa tuyang atensyon ng maray is yung tracing volcanic quakes. Correct. You can just imagine tracing volcanic quakes. Pag sinabing volcanic quakes, so yugo na iyan sa laog mismo kan bulkan mayon. Ngunyan, ang sabi ni Paul na Alanis, primero, tama iyan na alertado, nag-o-obserbar kita kan araw ka na bagay for us to be secured in our lives and properties kontra sa bulkan mayon. Ngunyan, ang taramon niya, harayo man daw ang posibilidad na pumusngak-an niya na mayon kay itong pinagapod na magmatic eruption. Itong suigwaning mabulwak dyan na materyales hali sa pusod kan bulkan mayon buda sa irarom kan daga kan kinakban ta ining pagvolcanic quake kausa kan pagyugo-yugo rumblings nagkakapirang kilometro from the crater pababa medyo hororan isa na sa bunganga kan bulkan mayon na an indikasyon pag-arog kaandaan linog na medyo yaon sa may crater, harani sa may crater, several kilometers below from the craters, ang gustong sabihin, daini nagsasakat na magma. Roger. Kaya tama yan na pig-obserbaran ko niyan dyan, na araw ka na interview mo yan, si Mr. Arias, tama yan na maikmat sindang permi, ta anytime, pwedeng magkaigwanin phreatic explosion. Correct. Yan ang sabi ni Mr. Sir na Alanis. Ngunyan, ang question dyan is, bakong bawal sa paglaog sa 6 kilometros na permanenteng delikadong lugar? Sa insin na nagralaog, tayo baga duman sa interview mo, nagralaog ngaya dyan. Sa insin na minaralaog, duman sa teritoryo na kan ipigbabawal na lugar, over? Roger Tabi Serpio, dikti kaya sa pamitisan kan bulkang mayon, libre do Tabi Serpio ang paglaog kung physical observation ang manuntaran mo. Tadakulon ang dalan dikti na pwede mong agihan maski may mga pagirumdom na dahin hanggat mag-agi o kaya dahin hanggat maglaog sa 6 kilometros. Oo, Roger. And kumbaga gari na kasaylayan naman ninda, tabasi man sa mga nakauruntaban ng mga paralati dyan sa paanan o kaya sa pamitisan kang bulkang mayon sa may binalagpag na bulot asin sa itaas pa, sanay na sinda kaiyan, pakatanom ninda, mabalik sinda, pero kan inot na panahon, nagpapaaraga sinda dyan, nagpapaharapon, pero ngunyan dahi na sinda Tabi Serpio mina tirinig sa lugar. Daya na nga ni so naging adal sa inda kan nakalihis na taon 1993. Gustong sabihin, minaralisin na dyan sa balagbag na bulod, over? Roger to the Tabi Serpio. Okay, pag-arog kaan, it is now their own volition. Dahil nagkukulang ang gobyerno, pati kita pigtatabangan ta ang gobyerno. If something happens to them, iparayo kimahal na Diyos sa indan ng risk iyan. Roger to the Tabi Serpio. Oh, sige. Oo, Roger. So pariyan Tabi Serpio, naging makabuluhan man, naging marayman, naging makahulugan man ang pagkakomemorar maski sa simple sa nangani, tamala maski ngani ang parokya ni San Vicente Ferrer ko na magigirumduman kan mga nakalihis na taon. Pinasa ka talaga ni sa may dambana dyan sa binalagbag na bulod, so mga dakol na nagkagaradan, nagkatarambak na mga nagkagaradan, alagad sa kunyan sa kapilyana sa nakanmata, nagtangani ng maibitaran man ang
despino na posibleng darahon kaining pag-aktibo kan bulkang Mayon. Na-aktibo man talaga gani. Roger, kopya. Roger, so yan tabi Sir Pion, mga dagdag na istorya, halidigdi sa Barangay Matanag, Legazpi City. Ako po si Luens Burse Barcena. Salamat Luwen sa dagdag na istorya. That's why kasuhapon inapudan niya to si Paul Alanis. In fact, aga ko tanan niya to an may interview kundi naghagad po ni dispensa ta yaon sinda sa sangguni ang panlalawigan si Sir Paul na Alanis kan Fibolks Legazpi. Kaya napudan tahapon siguro dahil nagkadarangog ta diiton man sa nang paradangog ta no dit na lalo na pagkahapon. Sandali. Eto may tumatawag. Hello, marhay na aga tabi 2481. Good morning po. Opo, si Isay tabi ini. Ako po sa nagpodcast bago. So kompletong pangaran mo tabi, Madam Buda Tagasain. Go ahead po. Good morning. Ako po si Juventina Tebes. So nagpapoda po baga sa bago. Naso ako po. Madam Juventina Teves. Tagasain katabi, Madam Juventina Teves. Go ahead po. Tagabunga po, tagabunga. O sige, magdadangog kami kan pangapudan mo. Go ahead po. Kasi po, so ano po kaya, so ate ko may nakahiling na po, naon sa ginubatan. Nagbabaklay. Kung pwede pong maki-inform kung kasi man po ang makahiling, ano po ining number na inita. Kwaon mi po, pakihold po sa police kung pwede. Opo, madali madam. Relax na tabi ha. Ang pangaran mo is, Madam? Juventina Tebes. Juventina Teves kan? Bunga. Bunga. Upper Bunga. Upper Bunga Bakakay. Igwa kang aki tabi. Anong ngaran kan aki mo? Si Jemabel Tebes po. Jemabel Teves. Paki-describe tabi, physicalmente, ki Jemabel Teves. Kung anong bado, kung mataba, hababa, dakula o halangkaw. Go ahead po. Go ahead po. Naka-t-shirt po siyang pula, tapos po may sungkod. O jacket pong pula, tapos may sungkod. Tapos may po siyang ipon sa front. Suppostation niya dahil man po na isulot. Okay, naka-jacket siyang pula, tapos may tungkod. Opo. Opo, ano siya, nakapantalon tabi siya? Pikit po ang sa ibong na mata po. Madali, ako nga na madam, tapos... Pikit po ang sa ibong na mata. Madam, naka-jacket na pula, buda nakasugkod, over. Naka-jacket pong pula, tapos nakamaong. Sige po. Na pantalon. Ano ang problema kainita naglalakaw tabi? Go ahead po. Ma-depress po. Depress paghali pong Manila. Opo. Mga pirang edad tabi kaini? 37 na po. Naku, kahirak man. 37 anyos. Sige po. Ngunyan, ano ang May nakahiling da po. Yaw na da po sa ginubatan. Sige po, go ahead. Nagdadangog kami. Sabi po. Sa radyo po. Sige po, nagdadangog kami. Go ahead po. Nagsasabatan kitang perme on air. Go ahead po. Kung pwede po na kung si man po ang makahiling ka ini, pakiapon man po sa imo ta. Kwaon mo po siya kung lalo na po sa pulis na kung pwede po i-hold mo na sa pulis para apodan po kami ta. Lumanon mo na sana po. Tapos ka na po, tiya. Hello? Hello? Hello po. Hello po. Okay, sige. Hello po. Sige po. Ngunyan, kung igwa po nin makahiling kan aki mo na araw ka ng deskripsyon, papa no tabi ang pagkontak sa Indo. Pa? Kung igwa po nin makahiling kan aki nindo na araw ka ng deskripsyon, ano tabi ang pasistema kan pagkontak sa Indo? Over. Ay, sir, maki-contact na lang po ining number na itatao ko po. Tugan niya po ini, aki po ni kasubali mama. I-on air ko po sa number ko, tapos kung si sir man po ang makahiling ka ito, natugang mi po, i-contact po ining number o kaya po maki-coordinate po sa PNP Bakakay.
Sige po, madangog tabi kami, nadadangog ka kan publiko. So number, luway-luway at tabi. Go ahead po. 0930 47 52 481. 0930-47-52-481. Opo. Ngunyan, Opo, sir. pag may nakahiling, i-hold sa pulis, tanganing matabangan na masecure siyang maray, buda i-contact ang number na ini, tanganing makuan na po nindo, sutugang mo. Iyo po, sir. Takasuhapon pa po siya siging lakaw. Ang sabi po, so nakahuron po siya kang kataning niya digdi, hinapot po kung pasain. Ang sabi da po, makamanhila. Wala man po itong kwarta. Kahirak man. Ang Sige po. tighalitan ni po, baka po kaya makarawan po siya dyan sa parting 3 district dahil naman po maasahan ang mangyayari sa iya. Kaya iyo man po ang tig-iingatan ni. Iyo po. Otron tatabi, so kompletong pangaran kantugang mo, luway-luway at tabi. Ay, si Gemma Beltebes po, nakasulog po siyang red na jacket na may tungkod po, tapos maong ang pantalo na maong. Sige tabi. Nakakahuron man ini tabi, halimbawa pighapot kan pangaran niya buda taga saen. Iyo po, nakakahuron po siya. Maray man Tungkol po po. siyang kahuron. Ang problema pa lang po, dahil po siya nag-uuli kay mama. Okay, sige. Sige po ang rabas. O di, sige tabi, uutrohon mi ini, tatibaad lamang may nagadagog kan sa tuyang huron-huron ngunyan sa programa na mahiling ang tugang nindo na araw ito ang description, naka-red na jacket, buda nakamaong, buda kon mahapot ko na yung managansungaran niya, maki-hold na sa natabi, darahon sa patura kang pulis, tanganing mas safe, keep nin maray duman pa, pagkaunon or kung ano tabi, dispes, i-contact ining number na tinaon nindo sa kuya tabi. Ano po? Ayo po, sir. Dakulaon pong tabang para sa muya na kung si man po makahiling ka iyan. O sige Dakulaon po. pong tabang. Sige tabi, hata tibaad lamang may makahiling. Buda, i-text na lang ang 0930-475-2481. Mas maray nga ni gayod, apod, bakong text na paminsan ang text haloy, and paminsan dahil pa nagkakalusot, mas maray na apod na sa natabi. Ano? Sige yan tabi ha, naputol na sukol. So yan po muna, kung si say tabi dyan, ang makahiling man, kan personang naunang bitan, naka-jacket na itong pula, buda nakamaong, ang ngaran is Gemma Bel Teves, paki-text na lang or apudan ang 0930-475-2481, and itong kung mahiling nido yan na naglalakaw, diyan da pasiring na sa 3rd District, makihagad na lang ng tabang sa mga barangay, o kung sa Indian pwedeng ma-safe keep iyan, tanganing madumanan na, makabalik na sa indang harong. Go ahead, Tabi. Good morning po. Ay, sir, so agong ko po kaya, pabinubatan po ngunyan sa Kibumbungan. Ang sabi niya po, nahiling niya da po duman sa ginubatan, samon, Sain po? samon, Morms, sa Morms. Opo, sige sa Tabi. ginubatan po. Morn. Iyo Tabi. Hindi ko po masyadong na-clear. Wara-wara po kaya signal kang agong ko. Ya, nahiling na palan kan agum mo, day pa na ko ang Tabi? Day pa na ko Dahil man po siya kay agum. Kadagit po siya duman. Saka po, nasa auto po kaya si agum. O, di sige Pero Tabi. kung si Sema po ang makahiling sa iya duman sa ginubatan, na lang po sa muya. O, sige Tabi. Iyo na Tabi, tiya ha? Iya po. Dakulaan pong salamat, Sir Pio. No problem. Salamat po. Okay. So yan po Tabi, na-clear ta na. Pipaloy-loy ta kasubago. Kundi medyo malabo. Ngunyan, malinaw na po ha. Sandali. May nag-text sa tuya. Tibaad, may relasyon inidigdi sa tuyang pinag-akomodar. Wala man. O sige Tabi, anong advice mo Tabi Jun bata sa 4 apat in ka standby, hanap buhay po muna o reports
then iubos ta na sana. O sige, yan po ha, kung sisay man po nakahiling kan personang ito ng description po, babae ini, Gemma Bel Teves, ang pangaran ta nakakahuron man daa, nakapulang jacket, buda nakamaong, paki-text na lang, okay, pag nahiling nindo tabi yan, makiasikaso man po, darahon sa otoridad, sa Hepatura Camp Police o sa barangay tabi nindo, sa barangay hall o sa kapitan, then i-text ang numero o apudan ang numero 0930-475-2481. Tanadi-press da ini haling Manila. Nako, siguro darakan sitwasyon. Nagaparalakaw da, mapasiring sa Manila. Yan ang problema. O sige tabi ha. Sige, diretso na kita kan mga istorya. Hali dyan sa luwas. Sunod-sunod po ini. Si Pading Jomar nasa linya. Pading Jomar, go ahead na. Good morning. Salamat, Padi. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Titikitan, papamultahon kan lokal na gobyerno kan tabako ang mga padyak drivers na irereklamo. Pati naman, so mga nagrereklamo, duwaan titikitan, magreklamo ka kontra sa padyak driver, titikitan sa padyak driver, pati kang nagreklamo, titikitan. Nata ito. Kung initabi, sabi, makapasaraan na provision na gustong ipabago kan Public Safety Office sa Sangguniang Panglungsod kan Tabako may kinaharaman sa pagpalunad kan pasahero ngunya na may pandemya sa mga padyak. Kung nagreklamo, bako man magkapamilya, asin bako magkairiba sa arong. Ay, yung mananggada no. Susok kay Rainier Burse, pamayukan PSO, nadakul sindang nababasang reklamo sa Facebook na kontra sa mga parapadyak na nagsisingil nin 20 pesos kada sarong pasahero na minatotal sa 40 pesos dahil lang taduwa ang naglulunad na pasahero. Ang patakaran talaga, susok kay Burse, is ang kada biyahe kan padyak sa syudad kan Tabako, 20 pesos ang pamasahe karusa ng pasahero. Iyan ako at ang logic. Kung mareklamo ka, halimbawa naglunad sa padyak, 2 pasahero. Tapos nagreklamo ta siningil nga ko 20. Pati ka, sabay ka, tanagbayo larakaman kan protocol. Tama nang gatre. Sige. Kaya palanday nakakapersonal na reklamo sa sainda ang mga pasahero. Kaya sa Facebook may paagi. Sa Facebook may paagi. Rimate. Iyo, sige. Pag rumireklamo ngayon sa sainda sa muya, kami ngayang duwa naglunad, mag-amiga, siningil kami kitiga 20, ba't kung ngayang dapat? Ang kada biyahe, 20 pesos na. Yan. Di nga, tikitan ta so, ano ini? So, para padyak. Para padyak. Aha. Buda ka mong duwa. Nya. Tanagbalgar kamo kang protocol. Roger on that. Igo bagang kasabihan pa di, him who must come to law must come with clean hands. Tama pa rin. Yan. Kung paano man niya dahil may titikitan, masita mismo, pagkukonsinti ninda ito, na magbalgar sa protocol, buda mismo sa nagreklamo, nagbalgar sa protocol. Kaya palan. Tatarak. Pero iyon pa de, kung may pasar na ang mga provision na amendment, duman sa ordinansa. Iyo. Kaya sa sarabay na ngayon, marami ngayong mapundo sinda paglunad na duwa-duwa. Yan, totoo. Patay man ngayon mapirit na palunadon, ang duwa. Kung sa ruman sana talagang tigtutugot, budat kung di magtugot, so dumang maglunad. Yan. Ang exception sa nadigdi susog kay Kagawad Burse is kung ang maglunad iyuan magkapamilya ng ganda magkairiba sa arong na pagkatawa ng konsiderasyon. Alagad, ang pasahe kayan, 20 pesos sana sa sarong biyahe, maski duwan lunad. 20, klarado ha, 20 pesos irregardless kung saro o duwa ang lunad. Tama. Yan. Sa kondisyon na ang maglunad, magkairiba, sarong, asin talaga magkapamilya. Yan. Halimbawa, may 12 anyos na hakika, iibahan mo pasiring sa center tapapatsikapan, pwede ka mo maglunad
sa sarong padyak, pero ang dapat na singilkan para padyak, 20 pesos na. Very clear. Mhm. Kung di ka mo panunadon, kaduwa ka mo, ngaya, saro man sa par, 20 na sa nanganti, alaw na bayad, Aha. magdulok sa piso, ireklamo nindo. Sa may karapatan na ka mo magreklamo, di ka mo titikitan, magkariba ka mo sa pamilya. Nya, no. Rimati na. Linyada na. Tama na. Mhm. Roger, pwede na magreklamo. Aha. Pero kung dako man sana ka mo magkapamilya asin magkaibatarong, dahil na ka mo magreklamo. Tama Pero nga. pag nataymingan, Oho. kan PSO, na may Oho. padyak na nag-agi na may lunad na duwa, iimbestigiranin mari ang lunad, kung magkapamilya o bako, takong dae, rimati manggirari pati sa para padyak. Nya kung magpiday o magjowa. Ay basta dahi pa magkari pa sa laog kang harong, rimati yan. So, So dapat nanggad baga ang pinakakonsiderasyon. So magkasaro na sa laog kang harong. nya, na. Sige. Kung bako, kung kamo nagtutuparan man sana sa padyak, Oho. pasiring duman sa pagkakasaruan nindo, Nyan. di pwede. Magtigsarong padyak. Magtigsaro na sana, di pang Malaysia. Day pang Malaysia. Sige. Roger, kaya yan ang malinaw tabi sa patakaran dahil nadakulo nagreklamo sa mga taga-syudad ng tabako, saro sana ang pwede maglunad, 20 pesos ang pamasahe. Kung duwa ka mo maglunad, dapat ka pamilya, kaya iba sarong, 20 manggirari ang pamasahe na nindo ng duwa yan. Nyan. Oho. Kaya gigibuo na ang ordinansa pa din, bako ng per passenger, Oho. padyak, 20 pesos per trip Nyan. Oho. Per trip. para maakomodar itong magkapamilya Roger. sa 20 pesos sana. Roger. Yan ang report. Jomar Bian, DCTV. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Tabaco City. Bago kita mag-station break, news break, buda mga hanap buhay. Saro pang report muna. Si kumpadreng Al Armario nasa linya man. Padingal, go ahead. Good morning. Good morning, pare. Dahil sa kware sa Mayon, o pamitisan kan Mayon, posibleng dai madara sa Ororon, ang ralaban kandarakolang politiko sa politika na nagaplano sa 2022 local and national election na Oktubre na ang filing, partikular digdi sa Albay asin Legazpi City. Andang ug ko igwang nag-aansyas mag-gobernador. Correct, oho. Kaya sabi man kan gobernador, sige na kaya para may kalaban ka mo. Pero andang ug ko, dayupot na magkaalyado ini ever since ka ito. Correct, kaya magayonan magkamyada ko niyan kung mangyari ni Bade. Ta sa informasyon ka sa toyang insider, nanagit daw kay Mayor Noel Rosal, ining sarong dakulang negosyante, dahil pinapundo baga sa kware digdi sa Legazpi, napiktadong maraingon yan, so negosyo ninda. Andang ug ko, igwada pa nung nagsugo. Nasumurat ka ngaya kiuni. Suratan mo ngaya. Suratan mo ngaya ako. Suratan mo ako. O suratan mo. Magsurat ka ngaya. Eksakto ba de? Ano informasyon na yan na natatahi ta, na ang sabi ko niyan, may nagagatong man sa sarong negosyante ini, labanin na ngayon si Mayor. Total, kung naman ngayon si Mayor ang magkakalaban mo, posibleng si ex-Mayor G. Rosal, last term na ni Mayor Rosal. Iyo. Kaya, pero sa Kampugan Rosal pa de, sa Monitor Taman, nagutuwad mo na ni ba na bluff sa na ini? Iyo. At dahil hindi nga ng negosyante, may history naman baga, na kahito, nag-ansyas naman ini, na kumandidato sa regular na posisyon, sa ibang pwesto, pero pag-abot kan oras, nag-atras man sana. Uminatras. Kaya ko yan, ang pagtumod man kan ibang yaon sa kampo ni Mayor Rosal, baka bluff man sana ngayon eh. Iyo. Pag-abot kan oras, dahil man madiretso. Tayo ano yan, may mga irarom na istorya na ang bottom line balan pa de, manungod sa kware. Pagkaykay kidaga. Pagkaykay
Negosyo talaga, ano? Negosyo. Araw mo ba ko na basta-basta negosyo? It's millions and millions. Correct. Kaya araw kang kaan nangyari. Sabi mga kanibang nagkaratong, sige na nga yan, basta total. Kung mangyari nga yan, ang mga kapitan ngayong iba, digdi sa Legazpi, may personal man na utang na buot sa imo. Kaya, siyempre nga, masuportahan sa imo. Mga kwarta sa naman Pero sa'yo ko nangyari wala ka, ano? Magkakabaranga ngayon sa barangay leaders. Igo ka ng mga, yun na nga, oo nga, igo ng mga Tatong. solsolerong pick up, solsolero. Ay, talaga yun. Kami man nga sa likod mo. Iba nga ya su mayor, iba su agom. Pero nangaro ka na pangkuninda, ilinga nga ya. Digding nga sa mo, oni sa na nga ya ha. Oni, duman mga sa auto ngayon, oni man nga pwedeng i-deliver sa imo. Naro kang ka. Kaya mo nga sa logistics. Kaya nga tapara sa leaders. Nya, no. Surti nga yan laban. Andang ko nga ni, hama ng line-up sa pagkakonsihal. Ay. May nag-adjust ng araw kan. Iguana. Na linya-linya. Pero bago pa man final ta. Ayun nga ni may mga feedback masatuya na nakulo na mga intensyon na maglinyada. Pero dahil pa man yung final na informasyon, tabi-kabangan taman ang mga development any moment digdi sa Albayan, Ciudad ng Legazpi. Sige. Yan pa rin informasyon. Alo Mario, DCG. Salamat kumpadre Al sa mga dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. Good morning databi dyan sa DPWH 2nd District. Tropa daw ni paring Bogs Acuña. Nagmamati. Maray na agad yan tabi sa DPWH 2nd District Engineering Office. Dyan sa tropa ni paring Bogs Acuña. We will be right back. Pakalis po kan baretang alas 10. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:02 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagtutubod ang grupong Nagkaisa Labor Coalition na dakulang tabang ang pagresibi ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa kahagadan kan Trade Union Congress leaders na kaibahan sa Council of Global Unions o CGU sa Pilipinas na makipagdialogo sa mga lider kanasabi nga pag-iriba tanganing ipaabota ang mga agrangay kan obrero. Sigun kay Nagkaisa Labor Coalition Chairperson Attorney Sunny Matula, ang dialogo maabot sa Miyerkules iyo ang gigibuhon pagkatapos kan oral argument kan Supreme Court sa Martes, Pebrero 2, may kinaraman sa constitutionality kan Anti-Terror Act na maigot na kinontra kan grupo dahil sa suhay ini sa Bill of Rights kan konstitusyon asin sa indang international commitments sa United Nations. Paliwanag ni Attorney Matula na kaibahan sa indang ibibiklad sa sekretary ang mga pagsuhay sa diretsong makatawo kan obrero, issue kan red tagging sa mga leader kan trade union, issue manungod sa aumento sa sweldo, pagadan sa mga union leader as in aktivista, as in iba pa mga importanteng issue na may kinaraman sa interes kan mga obrero. Naglalaom si Attorney Matula na matatapos na ang problema kan mga obrero sa indang nakatalaan na dialogo sa sekretaryo kan Department of Labor and Employment o DOLE. Yan ang pangalas 10 na bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Safeguard, make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mega 1.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kayo ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik ng sakit sa kidney? Nakakaranas ng pananakit ng balakang? Pamamanhid ng mga binti at paa? Pagsusuka? Pagkahilo at panghihina? Pagkapilay at pagkalumpo? Masakit pag-ihi at umiihi ng dugo? At pabalik-balik na impeksyon? Ako po si Margie Lorca. 6 months na po akong may sakit sa kidney. 6 months na po akong hindi makapaglakad dahil uric acid. Tapos may nakapagturo sa akin yung friend ko na pumunta kami dito sa NENS Wellness. Isang buwan pa lang nagamot ko doon sa wellness. Ito po, nakapaglakad po ako ulit. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa NINS Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ng NWC sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando D. Cabredo. Mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehan dito sa Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na.
Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Albay Serenity Memorial Park is in need of at least 20 sales agents and counselors, at least second-year college, with experience in sales and marketing, with good communication skills and computer literate. Kindly bring your application letter and resume together with your ID picture and photocopy of any ID at the Albay Serenity Memorial Park office near Santa Rafaela Dormitory, beside Infinity Cooperative Office, Sagpon, Daraga, Albay. You may also call telephone numbers 052-742-0795, cell phone numbers 0995-398-1263 or 0939-869-0690. First come, first serve. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan.
Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Luto, linis, takbo sa tindahan.
Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. As promised, back sa programa, Tingog kan Banwaan, alas 10:20 na po nin pagkaaga. And ang sabi ni Congressman Joey, ang rollout kan vaccine, gusto sabihin, so pag wagas na kan vaccine, asin ang pagbakuna na sa mga tao, iyon saro sa mga pinakamatinding economic stimulant. Tanganing bumalik na an sa tuyang ekonomiya. Ano? Yan. Pag nakasamput pa sa programa o kaya sa oras, babalikan tayo na pahayag ni Congressman Joey sa Tingog kan Banwaan. Nasa linya na, okay na ang koneksyon. Si Pading Jim. Pading Jim, thanks for waiting. Good morning, go ahead. Salamat sabi padi, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, follow up, back to normal na ang operasyon kan planta kan semento. Digdi sa Kamalig, partikular Good Found Cement Factory, aso hapon pa, kung saan i-confirm rin kan official kay ni si Engineer Carlito Apare, kung saan kanakaging Domingong Banggi, may grupo nin mga kalalakihan na pinagsabi digdi na may planong maraot, patunay tuyong pagpatumba, kan lanyog na nyog, sa paginin paglagadi sa puon kay ni bilang resulta rinapunggas ang transmission line tabi pade kan planta nadamay an ibang linya kan APEC ini an additional na informasyon sa inot na niya itong nailuwas ka sa bagong bareta tungkol sa pagkaparalisa kan operasyon kan planta kung saan sigun sa follow-up kan DCGP News kay Engineer Apare saro sa mga opisyal kan planta pinag-confirmar kay ni an informasyon na nakalap niya to sa PNP. Artikan backtrack kan istorya, sinabi ni Engineer Apare kanakaging simana may nagpasyerda sa planta nagkapirang lalaki kasi nagdidemand sa sekretary niya kung po pwede makahagad nin cellphone number kay ni. Palibas sa Daiman Midbid, day tinao ang number ni Engineer Apare. Ikadua, kanakaging aldaw, may duwa mandang persona nagduman sa quarry site sa Barangay Miti, nagsagin-sagin mabakal ni limestone, alagad ang pagtubod, koronektado na ang bagay nini, asin parte na ini sa motibo, kunata nangyari ang planadong pagpatumba kanyog, kung sa kanto, matanga sa Banggi, may sarong van, daing plate number, asin may mga nakamotor na backup, naka-standby, habang pigpapatumba anyog. Sagod na kanatumba, rinapado na nga ni sa mga sensitibong linya kan na pabrikaan, pagtubod, na baka posibleng senaryo na mangyayari kung mag-responde ang mga tropas, ali sa detachment, posibleng igwang maraot na nangyari tabi pade. Yan. Dahil man naghiroan na tropas kan gobyerno, parte kan pagpasiguro, tamatangaan Banggi, kung kaya pasaro-saro nagharali na sa nadaa, an ban asin mga nagpakamotor. Kan wara na an mga ini, asin nagkondukta na nagkinin follow-up, asin investigasyon sa lugar, an army, nakakuha sa puon dakan poste tabi pade nin IED o bomba sa puon kan poste na konektado sa planta lagad na iman ini suminabog. Sa ngunyan may pangapudan apelo si Engineer Carlito Apare sa makakaliwang grupo kung may kinaraman da sinda kay o wara sa bagay nini baka may nag-aarog-arog sana Nyan.
makakuha ni atensyon, Oho. asin makakiar nin takot sa target ninda, arog digdi sa palanog, tabi, pare. Di ang pangapudan niya ni Engineer Carlito Apare, kung talagang may bindisyon inikan mga makakaliwang grupo, magpahayag sinda. Oo, kung sinda talaga ito. Kung sinda talaga ito. Kung bakuman, di nigaraninda. Nigaran maninda. Oo. Diyo. Saka ni malinaw na kung ano talaga ang mga araw kayo ning ining so pagpatong batabi pa di ba ko sa naman dahil ni first time igwa ng inot na mga pangyayari na pigpapa-short circuit ang linya pigbabarabadan kung anong mga bagay purposely madisturbo ang operasyon kan planta. Iyo, so mainline ang didisturbo, palsok ang kuryente sa planta. Oho. Roger, kopya. Okay, so yan tabi pa rin, ang kompletong follow-up tungkol sa bagay na yan. Actualmente, kutana, siya na malalive niya, kaya malive sa programa mo, kundi maluyan na signal sa lugar. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadre Jim. Balik operasyon na daa. Ang Good Found Cement Factory. Last report. Tapos ng programa tayo. Ganon lang yun. Ganon lang programa natin kabilis. Ans, go ahead, Ans. Sa piyo man inaaga sa mga parantabay sa mga dagdag manyatong bareta anom na ang mga banwaan na konsideradong yaon sa infected zone in African swine fever sa probinsya kan Albay susog sa Albay Veterinary Office. Pagkikipag-oron nyo na pag-aaga kan DCGB News kay Dr. Panso Melian sa tuyang Provincial Veterinary Office head sa iyang sinabi na sa indang monitoring as in report naglalawas na ang mga banwaan kan Piudoran, Pulanggi, Ligaw, Uwas, Daragasin, baka kayo na mga nai-record nindang infected zone nasambitan ng helang sa mga orig. Mantang duwa na sanaan pwedeng may konsiderar na safe zone pag-abot sa ASF, partikular na ang banwaan kan Malinaw asin Rapu-Rapu, mantang ang mga data na unambitan na mga LGU, yun naman ang mga buffer zone. Kung kay Melia, nag-aadit sinda na maglangkaw pa ang kaso ng ASF sa probinsya kan Albay, kaya sinda nakikipag-maniugot ng nakikipag-koordinar sa mga LGU na tabangan na sinda na kontrahon ang nasambitan ng helang sa mga origlalo pa na dakulang tabang daw ang hog industry sa probinsya kan Albay. Ngunyan nangapoda naman sa publiko na nasambitan ng opisyal na kung mapipwede in kaso daw na makakuhanin mga report na igwanin mga pigtatransportar na orig asin igwamanin mga nagihelang na orig. Mga barangay tulos ining ipaabot sa mga lokal na opisyalis kan barangay o ka LGU tangan tulos maninda na matawanin magkakanigong aksyon. Ano ang categorical assessment ninda? Mas lalong nagwawagas na, nagkakanayap na ang ASF sa Albay? As of now, sabi ni Dr. Panso, tabi Sir Pio, nag-adit sin data medyo naglalangkaw dahil ita nakalakop na nga pati sa Premier Distrito kan Albay. Naghiwas na, so inabot. Roger. So what seems to be the problem? Natataarog ka na ang puntong digdida sa Albay. Anong nangyari? So ngunyan, siguro, igwa daw na mga nagpupuslit pa kan mga nagtatransportar ki mga urig na kaning urig na wala man na magkakanigong dokumentos and so iba man daw posibleng napapabayaan talaga ang pag-ataman kan mga urig. With that statement, kan Provincial Veterinarian, ang masunod na pighiling takan so pamresyuhan pa kang karning urig. Roger. Malalong malangkaw yan kung baga na halos gabos ng munisipyo infected na ka na ASF sa Albay. Makaskaso na. Yes, oo. O data na hiya po tabian. So what happened dyan baga sa may daraga, may checkpoint niya kito kang ASF. Dahil na bagangon yan. Anong sabi ni Dr. Melia? Ito yun na i-coordinate kay Dr. Pancho pero sabi niya, hihingawahon ninda na mapakusog giraray ini mga ASF checkpoints ninda sa kada linderos kan mga banwaan digdi sa probinsya. Iyo nga ni ang problema ta nakalaog na eh. Yes. Wala na, parang too late the hero na kung mangyari yan. Roger. O sige. So ilang talasan na kung ano pa magiging aksyon ka na gobyerno probinsal kan Albay may kinaraman sa African swine fever. Sige. With Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat, Hans. Papano, Renz? Pwede pa si Renz, ha? Pwede pa si Renz. Diretso muna ka ni istorya. Renz, go. Good morning. Yes, maray na agad sa Pios. Maray na agad sa mga parantabay, sa mga dugan niya itong mga baret ang bayigot ngunya na pangapodan kan mga otoridad sa mga lihitimo na mga tricycle driver na nakasabay or kasabay digdi sa mga parada, digdi sa banwaan ng daraga na dain na ipagsabay
sa indang linyada ang nagkakapirang mga tricycle driver na mga kolorom. Hindi nga ni makalis na mapag-araman ka na PNP o Daraga PNP na kung saan may ibang mga kolorom na iyo ang nagkasabay man sa pila ka na mga lehitimong kompleto sa mga papeles digdi sa banwaan ng Daraga. Asin ng ibang nga din nakikiamigo, tangani nga magkaigwaman kisa diring kita, paski nga nisinda da kompleto sa mga papeles para makapag-operate digdi sa banwaan ng Daraga. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, na hepe kan Daraga PNP na ansayin ng Traffic Management Unit, digdi sa Daraga PNP naglibot naman ngunyan na pagkaagasin ka man nakaagi pang mga aldao, tanganing matawanan din impormasyon iniong mga nakaparada digdi mga tricycle na dahil pagpasabayon dahil ang tadakol ang nakaabot sa indang opisina ng reklamo manungod niyan isa mataas na sigil nin pamasahe digdi sa banwaan ng Daraga, lalo-lalo naman ining mga kolor na tricycle sigun sa iyan ako ning kaso man kamo mabiktima ni sarong kolor na tricycle na mahalaan na pinagsisingil na pamasahe, tulos man i-report sa mga PSO na yaon dyan nakataltag sa sentro or pwede man mag-report sa sign ng ipatura, tanganing magibuhan or ma-action ng tulos kan mga otoridad. Roger. Yan tabi sa PIO ang magdagdag na impormasyon dito sa luwas. Rens Luna, DCGB News. Salamat, Rens. Sa pangarang kabilog na tropa, Candelaria ngunyan tabi ha. Nagpupuon na kita sa panahon kan Kwaresma. In fact, ang pagpuon kan is parang sa February dito as Wednesday, February 10, 17, yan. Diyan na po sa Kwaresma, pag February 17 po na. Pero nagpupuon na kita, madali na magpuon sa Holy Week, sa tuyang kumaga Kwaresma, madali na. Candelaria na ngunyan. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat! Maxbeat! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxbeat. Sa Maxbeat, nakatres ka. Alagang Unilabian. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Hinebra ako, Hinebra tayo. May kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo. May kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Albay Serenity Memorial Park is in need of at least 20 sales agents and counselors, at least second-year college, with experience in sales and marketing, with good communication skills and computer literate. Kindly bring your application letter and resume together with your ID picture and photocopy of any ID at the Albay Serenity Memorial Park office near Santa Rafaela Dormitory, beside Infinity Cooperative Office, Sagpon, Daraga, Albay. You may also call telephone numbers 052-742-0795, cell phone numbers 0995-398-1263 or 0939-869-0690. First come, first serve. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard.
Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Mga kaibigan, kayo po ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik na sakit sa puso at baga at nakakaranas ng sobrang panghihina, pagkapagod, panirikip ng dibdib, hindi makatulog ng maayos at walang ganang kumain, at higit sa lahat, pabalik-balik na ubot-sipon? Ako po si Rosely Francisco na nakatira sa Airport Road, Legazpi. Naging TUI sa sakit na COVID-19. Tumaas po yung lagnat ko sa 40, tapos grabe po ang sipon at ubo ko. After 9 days po, humingi ako ng tulong kay Ma'am Nens Rosal. Tinulungan po niya ako, pinadalhan po niya ako ng ACCS at Glow Juice. Yun lang ginamit ko. After 3 days, bumaba yung lagnat ko. Kaya nung nagpa-swab test ako ng after 14 days, nag-negative na po ako. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa NINS Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa,
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 10:41 na. An oras hatod sa Indokang Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Indogabos.
Welcome sa programa. Aram mo niya tungo niya pong aldaw na ninin Martes. Petsa 2 sa bulan kan Pebrero 2021. Panduang aldaw sa Feb month. Kumusta na ang mga may malipot na puso asin mainit na puso? Ako pa sa nung lingkod, Mardilad daing iba sadit sana. Pero tiyan, iriba na bagita hanggang 12 o'clock sa mga istorya. Siyempre kasarabay dyan ang bulos ka mga impormasyon na magali sa luwas sa pagikan Mega Force Patrol. Sa padagos nila pangangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa banuan na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa 1st District, Pading Jomar Bien. Dumaan sa 3rd District, kasabay niya to, Jimmy Nasalita. Bantang nakaprangkisa sa Daraga. Sa Banwang Sutil, yaon po dyan ang tito ng Albay, Renz Luna. Digdi sa Old Albay District, asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Kasabay po niya to dyan, partner Al Armario. Bantang digdi sa Legazpi 4th District. Padagos pong naglilimok-limok. Nangangalap ng mga istorya sa tuya pong kaibanan dyan ang babaeng walang pahinga. Ans Galero, kasabay po si Henry Boy Mata sa Mobile. Bantang duman sa Regional Center site, asin sa northeng parte ka mga barangay sa Legazpi. Yan po dyan, partner Luens Barcena, The Flash. Technical side, June Napolis. Iyon is nagpaparaulo mo sa na ini. Norin daw ka ni Iluwas. 36 milyones. Mantang dyan po mga tugang sa IT sa DCGB Social Media Departments. Ito yung IT. Mark Shand Madrid. Sadit sa naman yan. Pero malanit. Siyempre, dahil mahali ang beauty of the South. Yan, kaganda ng South. Kaya po dyan si Angel Mustasa. Yan. Oy, happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan, happy birthday kay Kuya Errol na Flores, dyan po sa Tabaco City. Yan, bro. Happy birthday tabi sa imo. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Siring man, mga tugang. So, amigo ta dyan sa Daraga. Para dangog kandi si GB. Si Sir na Tom Molet. Happy birthday, Tom. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Siyempre, si Vivian Gregorio Balonso dyan po Santo Domingo. Happy birthday man. At saka si Marilyn McNally. At sa kuyang classmate. Yan po dyan sa overseas. Yan, good morning po sa inyo. And happy birthday. Bueno, mga tugang. Diwan po sa mga kababayan niya to. Diretso kita sa mga istorya niyan po na pagkaaga. Pangyayari, adi. Di talaga kita titunungan. Iguana naman na apat sa Albay. May apat na naman sa Albay dyan. As per reported kan Department of Health, dua sa syudad kan dua sa Daraga, saro sa Legazpi City, saro sa Ligao. Yan po apat. Tapos sa Kamsur, saro sa Ragay, saro sa Bula. So, anong sa naman ang naidugang mga tugang sa Bicol Region kasuod ma? 1.06% according to the Department of Health. So, sangon yan ang kaso na mga tugang nasa apat plus anom mga tugang may recoveries na 8. May saro po na reported na gadan pero di pa nagamitan kung sa inin okay. So yan po tabi. So ingat na lang po tabi kita tabi mga kapatid. Tadipisil magsunod duman sa mga papaatob sa tuya na mga pandepensa. Sabi tangan, inasa sa tuya mga kamot, mga tugang ang
kaligtasan ta. Pag kita nagsinutil, asin na ulakitan, mga tugang, bako sa naman ikaan nabubugtak sa peligro, kundi pati primera best sa mga kapamilya mo, tagatapos sa mga nakakasalamuha mo, mga barkada, o kung siya man na dinuwanan mo. So yan po ang magiging problema ta. Kaya yan po ang pangapudan because dahil pa man po ning bulong manungod dyan. May bakuna man nga ni pero dahil pa po yan mga tugang nakakaabot sa Pilipinas kaya pasiguro na lang po ang sa tuya po na sabi nga ni kayan ano yan, depensa. Yan ang pinaka best defense is maglikay ka na maulakitan ka. Kaya kabi pa distansya sa ibang tao, nin at least mga sarong metro, tangani na kuning kaso may asymptomatic o dahil mo aram na may hilang pala niyan, nag-abo, nagtaram, luminasik mga tugang so virus, dahil makalaog sa imo kung may face mask ka, na ang face mask mga tugang, dungo asin ngimot ang pigtatambunan. Yeah, yun ang pinaka-main ngayang portal na pwedeng laugan kan virus. Pag face shield ka man, tangani ko ning kaso, may luminasik, dahil makatama sa mata mo, dahil saro pa yan sa opening na pwedeng laugan. Okay, so yan. Tapos paghugas ka ning kamot, pag-disinfect ka, hindi ko lalo kung nagparakapot ka sa lamesa o sa inman na barandilya, kung saan ka nagduman, mga tugang, tangani na, ano yan, dahil maka-infect sa kamot mo o kaya sa lawas mo kung nalingaw kang nagkapot ka sa mga pwedeng opening. Ano? Okay, ayan pirmi kang ang pinaka-the-best nga may daradara ka pirming alcohol o sanitizer. Yeah. Ayan po tabi mga tugang because sabi ninda mga tugang COVID is a dangerous thing, di ba? COVID is a dangerous thing kaya kung mahal niyo ang buhay niyo, magpasiguro ka mo. Ha? Love your life mga kapatid. Stay at home. Huwag pasaway. Distansya amigo, sabi ni Padre. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka nang hindi ka mahawa. Love your life. Love your life mga kapatid. Yan po tabi ang abiso para sa mga kababayan niya to dahil pagkatabi punduhan kaya na COVID. No? Wala pang nadidiscovery na bulong. And dahil po man nakakabot sa tuyo ang bakuna kung may bakuna man. Mga tugang kaya pasiguro na lang po tabi. Okay? Bueno, dugangan ito ng mga istorya. Halipod dyan sa luwa. 8 minutes bago po mag-alas 11. Luwens Borsi Barcena nasa linya. Luwens, please come in. Yes, salamat tabi Partner Mar. Location kan DCG Binyos niya ang digdi sa Department of Education Region 5. Na kung sa intabi Partner Mar makakaulay tangon yan si Ma'am Mayflor Humamin na tagapagtaram ka na sa bitan ng opisina. Ini may connection tabi Partner Mar sa ipinaluwas na press statement ni Regional Director Gilbert Sadsad manungod sa pagiging responsableng social media user kan mga personnel asin mga paratukdo kan DepEd. Kuda maaraman ta kung ano pa ang mga iba pang impormasyon, may kinaaraman sa nasambitan ng ahensya, may connection sa siring na bagay asin maging sa iba pang mga bagay nindang programa. Ma'am, maray na hapon po, maray na aga po, lahat po kita sa DCGB. Ano po ma'am, so naging dalan po para magpaluwas kayo ng press statement si Regional Director Sadsad kan ipinaluwas niyang informasyon kaso hapon. Si Papa Mardela po nasa ibang nalinya. Hello, Ma'am May. Good morning. Good morning, Sir Mar. Yes po. Opo. Yes, Papa. Good morning and happy Valentine. Happy Valentine. Okay. Pag-ibig na, month of February. Yes, Opo. Yeah, Okay. opo. Now, ano po itong may pinaluwas ba ng agad na circular o memorandum si Actually, Director? memorandum lang po. Memorandum lang po yun, Sir Mar. Actually, ang haloy na magpuon pa ka itong medyo nag-start ang lockdown. Nagre-remind naman po si RD Gilbert Sadsad
ng mga pinupost natin, especially yung mga DepEd personnel, yung mga public school teachers, na maging maingat, maging mindful sa mga pinupost sa social media. And recently, para lang mas ma-formalize yung reminder, nagpalabas po siya ng memorandum para gabot from the regional office down to the schools. Ma-remind lang po ang satuya mga DepEd personnel na maging responsible or mindful po kita pag abot sa social media. Ayun, okay. So, anong nag-trigger kayan, ma'am? Anong nag-trigger kayan kay director para magpaluwas kayo ng circular? Yeah, by observation, even before, medyo may mga nag-feedback na, ayan, may mga DepEd personnel, may mga teachers na medyo malanit mag-laag na ning post sa mga social media, may mga inappropriate na comments na nababasa sa social media. Ang iba medyo hindi magandang basahin. And even nga minsan may mga hindi maayos or inappropriate na posts and comments na naiilinta na medyo about niya sa co-teacher, about sa DepEd, which is masasabi natin hindi maganda or inappropriate. Kung may problema sa persona, wag sa Facebook. Yes po. And lalong-lalo na po kung ang comment is about the organization, we have the proper venues for that. Mas magandang doon po pag-usapan. Roger on that. Okay. Ma'am, may ang mga nakalinyado pa ng mga programa ngunyan sa DepEd despite of the pandemic? Opo. Of course, dire-diretso pa rin po yung mga programs natin like ito mga sa meal feeding sa school-based feeding program, tuloy-tuloy yan sa lahat ng division office. We also have activities or events aligned to the mental health natin. May mga nag-PPFAs pa kitang mga schools. And ngunyan naman, we are also preparing for the evaluation ng mga ating brigada eskwela. So by March po, ma-identify na naman kita kang mga schools na nakapag-implement ng pinakamaray na brigada eskwela with their stakeholders and partners. So by March po iyan. So we are preparing for the regional awarding for brigada eskwela also. Opo. Mamay balikan ta itong milk feeding adi. Sa ang source ta kang gatas na pigtatao ta sa mga learners ta, most especially. Ano ba yan? Digdi lang yan sa tuya? Yes po. Itong milk po is additional component niya sa school-based feeding program. May mga schools kitang identified na pwedeng bigyan ng mga gatas. And itong mga milk, fresh milk actually, locally produced po yan. May mga kapartner na or may mga through MOA, may mga identified na kita mga producers ng fresh milk at sila ang nagsusupply po sa ating mga schools. Ayun, very good. At least sabi, nakatabang kita na mapakarahay so maayos yung salud ka mga aki. Nakatabang pa man kita duman sa mga nag-venture dyan sa sa endeavor na yan na makaproduce ng gatas sa local. Very good. Po. Tama po. Okay. Mamay, yamasa na po. At unless po si Luwins may dagdag pong ngapot sa imo. Salamaton po. Opo. So far, yun naman po ang preparations natin. Still, ang mga regular programs ng ating Department of Education, tuloy-tuloy pa din. And so far, sa Bicol region, hindi naman tayo masyadong concerned sa mga issues, especially along the Basic Education Learning Continuity Plan. Maayos naman po ang feedback. But still, padagos po kita sa paghiling kung paano pa may improve ang delivery of services ng DepEd sa Bicol. Opo. Okay. Thank you very much po, ma'am. Thank you din po, Sir Bar. Okay, Luwens. Opo. Salamat po, ma'am. So yan tabi partner Mar, si Ma'am May Flor Mamil, ang tagapagtaram ka na DepEd Region 5 na kinaraman sa satuyang mga follow-up.
So yan tabi partner Mar, mga dagdag na istorya, Halinigis Regional Center site, live. Ako po si Luwens Burse Barcena. Thank you very much sa mga tugang hali po dyan sa Department of Education Regional Office number 5 with Ma'am May Flor Humamil, ang statuya po na Regional Information Officer. Okay? So, paano ko dyan mananggan sa nahiling tang memorandum na pinaluwas ni Regional Director Gilbert Sardsad na nagre-remind o nagkapagiramdam sa mga DepEd personnel, be it teacher o empleyado, mga tugang na be watchful of what they are posting, reacting, and sharing dyan po sa Facebook. Bako po maray. Okay? So yan po tabi, mga kapatid. Oras na to, mga tugang, 11:00 na nin pagkaudto. And we will be back. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Takot ka ba dahil sa COVID-19? Nag-aalanganing lumabas at magtrabaho dahil sa posibleng panganib? Huwag mag-alala kapag makakasunod ka sa health protocols at dinagdagan pa ng pag-inom ng Doc F Full Vic Big. Safe ka na! Doc F Full Vic Big. Doc F Full Vic Big. Food for the cell. Anti-hypertension. Anti-diabetes. Antiviral food supplement. Doc F Full Vic Minerals B. Doc F Full Vic Big. Subok na sa nakalipas na 13 taon. Available sa Shopee, Lazada at sa The Big C Card. Mag-login lang sa www.thebigc.org. The Big C Card na tayo! Cash on delivery. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! TB
bale. Magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras, alas 11:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mapaluwas na ninlistahan ang Commission on Higher Education o CHED nin mga medical schools na kwalipikadong magkondukta nin face-to-face classes. Sigun kay CHED Commissioner Prospero de Vera, nag-agi sa ebaluasyon ang kapasidad ka nagkapirang medical school para tugutan sindang magkondukta nin face-to-face classes sa indang 3rd as in 4th year students. Sinabi ni de Vera na piglalauman na maarama na ang mga medical school na aprobahan sa masunod na 2 o 3 semana. Siniguro ni De Vera na kung in kaso magkaigwan in COVID-19 infection sa eskwelahan, tulos man ining ipapasarado kon komisyon sagod sa masolusyonan ang problema. Yan ang pangalas 11 bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Maggi Magic Sarap, nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ginebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Ginebra Nation. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na.
Ayan, post mo yan, tayo. Post mo yan, bro. Pray until something happens. Ayan. Matindi ang mga pangyayari, adi. Surunodan ng anibersaryo kang bulkan. Kasod mong pitsa uno, so, dyan sa Kagsawa, sa Budyaw, area na natambunan. Eh. Ngunyan na pitsa dos, Candelaria, yan ang panahon na dakol ang nagtataranom, mga tugang. Daing ka, surosinyal, mga launa 10, nag-news right ako dyan, biglang puminusngak mga tugang ang bulkan. Nagkawaragas o mga tao. Yeah. Niya ang panigigay ito si Sir Edgar Nabaramida, kapartner ko sa newsroom. Ruminabas kami pasiring duman sa buyuan ni Sir Edgar. Suminakat kami duman sa balagbag na bulod. Kagabot, mainit pa. Isus Mariusip. Ano duman sa itaas, talagang garoy nagiyan anong ki Buawi. Turumbaan mga drakulang kahoy pagkatapos duman minailing sa mga gada na tirigaya. Kulay green. Naluto sa init. Talagang 77 of them. Okay. So, yan, nagmarka, mga tugang. May nakaligtas. Ito ko si Lola Mayona. Di ba? Yung taga-Buyuan. Kundi, nagada naman. Okay. Nagmarka, nagkaigweto ning lugo dyan sa likod na Kurting Mayon. Nang sabi nga ni, kahit kan iba, pag ngaya matuga ang bulkan, nagkukulog daa. Kaya, ito nag-serve man na leksyon sa Satuya, mga tugang na maging masinunod sa naman sa mga otoridad. So yan, ang mga patanid po tabi na ang bulkan, mayon, mga tugang dahil na nagsusunod kan pattern niya na kadakulaan ta. Tako ka ito, sabi ko sa Indo, 1968 ang pinakamprimerong pagtuga kang bukid na may aram na ako. Kumbaga nasabutan ko na ang mga nangyayari sa palibot ko. 1968. Maski kami na ang sentro kan Santo Domingo, nag-rebakwar kami pasiring dyan, mga tugang sa Kalayukay, area, Salvacion pasiring dyan. Permi yan. Automatic na sa mga taga Santo Domingo, bastang nagtuga ang bulkan, pasiring ang duman sa Harayo. Maski dahi mo nasabihan na mag-evacuar, mararabas na yan. So at sa may daradara ng mga panggibo ning istaran, na turugdok ning mga scientists, ni mga burbahay kubo. Yun ay ng mga naging ugali. Kaya kayo ni sanggang yan. So we say condolence po duman sa mga nagsakripisyo dyan. And sana, sabi tangani, pasiguro po kita permit ang phreatic explosion, day po yan maiwasan. Tambol ka nagsasangaw. Sabi nga ni Maringayan, bakong masyadong exclusive. Di ba? Ang pagtuga. O kaya po, duman sa mga kababayan mag-ingat na lang po tabi. Yo. Okay, so yan ang mga paramdum mga tugang duman sa mga kabarangay na mag-ingat po kita dipisil. Alright? Okay, duman po sa mga kababayan ano yan? Good morning palan sa PYZ Enterprises, kay Raul na Kalyo. Prime, ayos itong bagong radyo mo Order kita kaya ito, John. May bagong radyo ngunyan na ilalansar mga tugang ang PYZ Enterprises na maski niyaong ka John sa Mariboco na lugar, yung clarity kang boses mo madadangog kapag iraray ning clear. Yun ang yun ang bago bagong feature kay itong may noise reduction sa microphone. Di ba? So maski niyaong ka naman sa Mariboco, matraffic, may factory or sa Mariboco na lugar, matawuhon, pag nag-report ka, John, malinigo ng boses mo. Tayo siyang feature na nasasuppress
suribok sa liwas sa likod mo, madadangog sana kung ano so nakapigtatara mo, pasiring duman sa highway. Nako, Prime, reserve mo ako kanta, barte na naman ang collection ko ng mga radyo. Yeah. Ay daw, pa-share ka mo diyan sa PYZ Enterprises. Partner po nato 'yan sa communication, no. Takulaw na tabang ka sa muya kan itong pagbagyo ni ano sa last na bagyo? Rolly, Quinta, Ulysses, di ba? Yung nagulpang Katanduanes. Na siya paagi kan tabang ni Raul, nakakonektar kita duman. For the first time, nakakuta ng proof of life, nakakonektar sa mga tao duman pasiring di po sa sentro. O digdi sa ano yan, sa mainland. Salamat po tabi, Raul, no? And more partnership sa pagkabagayon kang komunikasyon para sa bayan. Ayan. Alright. O bueno, mga tugang, dagdagan tamang impormasyon alin po dyan sa luwas. Ang babaeng walang pahinga. Nangangamoy ng mga puso. Hans Galaro plus Kameng. Nangangamoy din ang COVID. Hindi matapos-tapos. Hindi matapos-tapos. Di pa rin tayo tinantanan. Wala pa rin eh. Nawala sa ibang lugar pero tayo hindi iniwanan. Solamente mantenido. Pangyayari, Pero all in all sa Bicol, medyo bumaba. From 22, tama ba? From 22 kasuod ma, Sir Margo niyan, anom. Anom. Yes. Nagpaingalo ka din. Pero, bako magiging na istorya mo niyan, majority kang mga bagong kaso ng COVID-19 na nai-record sa probinsya kan Albay. Pangyayari, Yes. Kumbaga, garuman ASF, nakawagas naman. Tuwa na bigbabantayin mo niyan. Kung sa isain man minadalagan. Ayan. Iyo nga ni. Di ba, may kasuod na, may Ligaspi, may Malinaw, may di ba, kamara kaagi. Ngunyan, sain ngunyan. Ngunyan, apat sa Albay, duwa sa Banuan, Gandaraga, Tigsaro, ang syudad, kan Ligaspi, asin Ligaw. Uy, iguana naman sa Ligaw. Yes, nabuhay na naman ang COVID. Dumana. Ligaw, Saro sa Ligaspi, tapos duwa sa Daraga. Yes, roger to that, Sir Mar. Nangyayari. And so duwa, na bagong kaso sa Camarines Sur, Tigsaro ang Banuan, Gandaraga, asin Bula, Camarines Sur. Yes, Pero kayan, saro pang bad news dahil sa may panibago naman na COVID fatality sa Kabikolan, saro sa probinsya ni Camarines Sur, alagad susug sa report ka na DOH SB Bicol, di pa maninda pinagpapalawas kung sa inin naman na banuaan dyan sa nasambitan ng lugar. Sa inda yan? Sa Camarines Sur, kaya lang pa na-specify kung sa ina banuaan. Yan yung sarong fatality? Opo. Ayun, okay. May recoveries tayo? May recoveries kita, wala tabi sir may ang recoveries sa bilog na Kabikolan, sa Rosa Albay and Camarines Sur, tigtulo man ang Sursugon at Sinaga City. Okay, ito, Adi? Yes. Di, ito, pila sa tinesting pala. Ang pinag-test kasuod kang DOH sa CHD Bicol, nag-abot siya na sa 175, pero kung kumpara mo naman sa nag-positive mo niyan, ibaba man grare ang infection rate na napagkaldaw. Ayun, okay, sige. Pero it does not necessarily mean na tapos na yan. Nandyan pa rin siya, umaaligid-aligid. Anytime, pwede kang oxylon. Oo, tama. Okay. Ang total recorded cases ng COVID-19 sa bilog na Kabikolan, 4,354, mantang ang aktibong kaso, 578. Okay. And tabi Sir Mar, an update kan COVID-19 sa bilog na Kabikolan with Boy sa mobile, Ans Galero, DCGP. Thank you very much, Hans. Mga dugay ang puan sa tuyan ng mga dugay na istorya. Nag-text ko si Sir Glenn Mancera kang LTO Operations Division. Dahil nagsisimbang. Tapos ang takot ama ng od kay nina. May order sa Manila. So sa indang Operations Division Director duman. Aron doon si Clarence Ginto. So nagsabi na, karaw niya man sila dito. Na kung dakula nang inaki mo, kung darakula ng mga aki mo, dapat nga, ang lunaran mo, dakula man na auto. Tarantado. Pero binawi, naggagading dispensa. Pero may bago Alam ba ninyo na so mga driver na di naka-face mask, pwedeng patawan ng penalidad ng reckless driving? Reckless driving,
Pag dahil ka naka-face mask. Taigwa pala na circular mga tugang na pinaluwas ang LTO, Memorandum Circular number 2020-2185, na linatag sa mga sanitary requirements para sa mga pampubliko sa pribadong bikulo, kaibanan sa mandatory na pagsulong ng face mask. Duman sa ilarom kan circular, anday pagsulong ng face mask, reckless driving para sa private as in public utility vehicle drivers na may multang 2,000 pesos sa first offense, 3,000 pesos sa second offense, as in 10,000 pesos sa mga masunod na violasyon. Bunyari nga. Ayan, ang sabi digdi, sabi kan LTO Law Enforcement Service Acting Director na si Clarence Ginto, di daw pwedeng magmaneho na daing sulog na face mask, lalo na kung may kaibahan sa loob kang bikulo. Ang penalty, pareha sa nakan day pagsulog ng face mask, pareha sa reckless driving. Kaya tiga po nang kukuta si Sir Clarence na Mancera, tayo po yan ang nagsalida kay dating chief maestrado, di ba? Kuri, dito nakukontak. Ano na nangyari kay Sir? Mga bossing, sa LTO. Yan. Pagsabi na lang kay Clarence, taga-apon ako. Nagte-text ako sa iya, pakibasa man. Kung pwede o na ma-interview, takaypuan ang paliwanag ni Damanangon sa mga operational aspects, mga tugang, kamping papaotob na mga patakaran kan LTO, tanakikikig ang mga tao. Although, ngunyan, nasabi ninda, yan na nga so ibang mga arugaytong manangon sa safety ka mga aki, ito nga for information dissemination pa ito. Pero uni na no face mask, iyan nga implementar yan. Paano ba yan? Okay, sige. Dagdagan pa mga istoryali po dyan sa luwas. 21 minutes makalipas po ang alas 11 ng pagkaaga. Alarmaryo na sa linya, partner. Please come in, Marino to. Yes, Marino to na partner. Kung may vaksina, siguradong maangat-angat naman ang ekonomiya kan Bicol Region. Yan ang pagtubod ni Congressman Bido Garbin Jr. Kaya nga ningon yan, anak ko Bicol, nabigibon ninda yung anticipatory, bigapodo, antisipasyon kan magiging sitwasyon sa mga masunod na bulan, kung in kaso maging normal na, kawagtakan kining problema sa COVID. Para mentras ko yan, anak ko Bicol, padagos ang pag-implementar ninda nin mga proyekto asin programa, lalo-lalo na itong igwa naman ki budget hali sa gobyerno nasyonal, siringkan ining mga water system project, mga infra, mga dati ng programa sa medical, asin livelihood, etc. Na yung yan ang pigutukan kan ako Bicol, kaya nga ni, grabe man ang pagporsige. Dina Congressman Bido Garbin Jr. asin Congressman Saldico, na ma-implementar ining mga proyektong ini, mga project na ni, na igwa na nin budget hali sa gobyerno nasyonal. Ang bagay na ni, antisipasyon, dahil tasangon yan, talagang ako kan mga kongresista na medyo may problema pa ang ekonomiya maging sa nasyonal, pero as far as Bicol Region is concerned, palagos man na pinag-antisiparan ini, na in kaso maging normal na, lalo kung may baksina, may pag-asa na makabangon garay ang Bicol Region pag-abot sa ekonomiya. Iyo pa, sabi ba kang PSA, kanakaging Disyembre, talagang suminadsad man kita. Correct, nagluwas man ang katugang pareta na yan, na talagang sad-sad ang ekonomiya tango yan. Pero kung Bicol Region ang pag-urunan, talagang yaon man ang paglaom ka na ko Bicol, nagilaray kitang mga kabangon. Iyan. Ang importante dyan, pati sa mga ordinatang syudadano, maghiro. Correct, Tabangan ang sadiri. Correct. Yan, alright. Magtanom-tanom kung ano Tanom. dyan. Sabi nga ni Ken, grow your own food. Yes, tanganin na mga tabang sa gobyerno na mag-angat-angatan sa tuyang buhay-buhay. Roger. Yan pa ang mga informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan po pa ako sa pagtutukan ako Bicol sa mga programa, lalong-lalo na sa kung paano kita makaangat mga tugang, hindi po sa kadipisilan na piga-atubang ta.
Naramtaman sana na dahil po nagpapabaya ang ako Bicol. It all started with yung pag ako din sa mga kalamidad ka mga panahon hanggang sa maging sarong party list. Then yan po, party list ka mga Bicolano. Dahil iba ako Bicol yan. Alright, Jimmy na salita na sa linya. Jim, plus kami Jim. Yes, salamat sabi Papa Mar. I-acknowledge na daw ini arantabay na gataranong kamote. Oy! Ay, sabihin mo si sabihin mo si Kong Didi, pagad ako ning pantanom. Naing problema. Sulpito, milyones. Makaagad lagi taga pantanom duman sa sakuyang solar. Baka nakantabay nga ni niya si Congressman. Ay, Kong! Si Marife Bersana Paulio. Marife. Marife Bersana Paulio. Inaskan. Uni. Nailing ko sa kuaninda. Nagataran no. May waso na no patanuman tabi ma. Iyo, nailing ko sa mga talagang pinulblas na ni Congressman Dini Cabredo so kabubol na digning inurokan. Matindi pa yan. Sa ligaw matindi. Supervise ni Dexter na Mendoza. Ayo. Lalo na sa mga mga youth na imbis na ngaya magturtimplang kape sa opisina, magkurukoy-koy, o nagtaranom itong GIP baga, yung Government Internship Program, in-involve sa pagtanom. Ako nga ni kunigwasa ng arog sa imong may lagwerta. Nakulaw ba itong lagwerta mo? Ha? Nakulaw ba itong lagwerta mo? Malo yan. Kumbaga sabi sa kamalig, paktad ng daga. Pwede ito kaganang kitap soil. Pwede ito kaganang kitap soil. Tangani na ma-revive. Iyo. Ang tanong mo niyan, mga natong? Ay, okay na yan. Natongan tinira ko dumaan. Subalingoy na. Kung natong yan, di magiging magnet ng pinangat ka dyan. Sa kamote balingoy, maluya na? Maluya na. Maluya na. Natong na sinalida ko. Ayo, ayan. Tapos mga kalunggay. Ay, very good ka talaga. Ayos. Kalunggay rin problema. Yan. Okay. So, congratulations and apresyado niya to. Saludo kita. Mga women's farmer. Women's farmers. Mainit bagang ngunyan, pero nagtitira sila nagtataranong tabi mar. Ako pigalat ko dyan na magluwas sa produkto kang kamuti na itong prinitos kimanipison. Isus. Tapos paligidon mo sa itong powdered cheese. May natanan ako kayan. Para kaping wari pero di bale. Kanaasin ako sa Sorsogon. Testingon ko daw. Kanaasin ako sa Sorsogon. Ang saro sa pinagang showcase kan ining bulusan. Pag may mga bisita sinda. Ayaw yan. So kamote na ginilis pa ki manipison. Pagkatapos pipritos ng maragsip. Tapos kikagabibod mo lang ka itong powdered cheese. Abaan ang siram. Ay gipon ko daw. Ay tranquilohon lamang. Yan pa makunyan pa yan. Maano pa high value ang nutrients ka masustansya. Dahil pa ng chemical. Iyo, ba sa ikon ko si Congressman Didi na providean kanin kuan? Ayan, nin bugkos kung kayang sinako gayon. Ano may was? Dit sana. So, puro bugkos sana. Puro bugkos sana. Sige, baka nakantabay nga nito sa auto niya. Baka to make sa mo, umapod sa mo. Areglado. Anyway, Tabi Mar, sa mga dagdag niya tong bareta, mag-serving leksyon ini. Anong nangyari sa sarong opisina kasuhapon sa Pulangi, Consign and Municipal Treasurer's Office, sinalisi, nagpipinsar kita kasubago, ang hinabasan mismong opisina, alagad sa pag-ugid niya to kay kay Pulangi Chief Police James Ronatay, empleyado pala ang sinalisi, bako man sa opisina, ito na luminaog sa opisina, ang kinuha, so bag, kan sarong empleyada, dito na Toyota ng dahi na babanggiton. Okay. Ang pangaran, ang birasit nilang kanistorya, tangani na mag-serving leksyon inita. Talagang ngunyan, Mar, nag-iisip ang mga gustong maka-diskarte ni nadilin siya.
na talagang mati na tabi mar an pagtios ako ta sige bagan libot ko medyo hararayong lugar digdi sa Tercer Distrito Canalbay talagang dahil kakayaho na an presyohan kan mga pamakalon mo niya. Ni may naroon mo nyo? 30 pesos? 35 pesos sa rong buhok sa diton? Pangyari. Ngunyan, balikan ta, Lunes kaswapon, nagkukonduser bagaan mga munisipyo in flag raising ceremony. Ang mga empleyado, sampangan kan munisipyo. Yes. Itong suspect, posibleng talagang planado na, ano ba, pig sa sara, opisina, ini, na lingawan kayo. Madali man sila na flag ceremony. Bukas, ay nako. Pag hiling na nagbarabahan na sa mga empleyado, sige kahit sulibot kan mga opisinang pwedeng malaugan, ini sunat chimpuhan tabi mar. Dumaan na dati kayo naka-standby sa laog. Yeah, nagturkimpo na. Limati na, tabag subag, pero sulaminting pagi na mardakop ito, kung ining CCTV, gumana. Ayun. Nakarehistro duman. Yeah, pwedeng ayun maling. kan revisaron kan polis. O ngunyan, iyon maging panalmingan ini ngunyan na mga panahonin pandemya, panahonin pagtios, dapat pa siguro permi tabi mar. Yeah, sabi nga ni kanya, asikaso baso. Aha. Ice to the ball permi. Iyo. Okay? Okay. So yan tabi mar, mga dagdag na informasyon, mga follow-up report. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga dugang yan po, mga dugang natong impormasyon. Ali po dyan sa luwas. Gantas na po, kaunta si Lulis Sports sa Barsana, Minabuelta, partner Luwens, Kamen. Salamat tabi, partner Mar. Duminuot na naman sa mga pagrumdum kan mga survivors. Kan 1993, Mayon volcano eruption ang pangyayari sa inda mga pag-iriban na nagkagaradan kan magtaranuman. Nin mga manlain-lain na klase nin pananom sa pagtubod na sa aldaw kang Candelaria, pigtutubod ang maswerte, pagmapuunin pagtanom, alagad baliktad so nangyari. Atang iyo, ako, ang napigramdam ko yan ako mismo, nakasakat kami dyan ni Sir Edgar Barameda kaito. Pig-cover may yan na pag nagkami pa sa naging link kaito digdi sa baba na kung ano sa kaipuan na aning maalsa sa mga lugadan. Roger, ini ani pinagunampitan sa liwat ni 1993 Mayon volcano eruption survivor Arnulfo Arias kan purok sa iskan mata nagkan syudad kan Legazpi. Nabako lamang daw karaw-karaw. Ang nangyari sa Sainda, tamala may saro pa daw na insidente. Ang nangyari ito na mga naagihan nin Oson. May saro daw tabi partner bar na biktima nagkurukan pa pag-abot sa ospital. Alagad mga pirang minuto ang nakalihis kan dinugdok daw ini nagadan. Susok kay Arias dapat ang mga siring na pangyayari day na mautro at sa iyang pangapudan tamala nga ni siya imbis na maging paralati sa binalagbag na bulod nagtatanom na sana sa kabasan para makadulag kung inkaso mangyari sa liwate man pinagaagad. At pagtitanganan daw nindaan bulkang mayon kariday sa na daw nin pakaisi nangyari sa inda na nagtugay ni nananggadan nin mga nagkapirang individual. Kaya maging siya day uyon sa pagparalaog, kung siya man sa nangaaputon, day siya uyon sa pagparalaog kan ibang mga individual, para pasar man o may negosyo na magparalaog sa danger zone kan bulkang mayon. Maski maning daw magayon, anatanawon, anas delikado ining marhay na pwedeng ikagadan, arog ka na 77 na nagadan ka nakalihis na 27 taon. Kunyan tabi partner Mar, nangukunta, ana sa iyang istorya, may kinaraman sa siring na bagay, tamoyan niya may dukaran ana publiko, adab na bako karaw-karaw, ana paglaog sa danger zone. Mag-alao na po yun, paulit na kaya ako itong hindi ako makadang garubagas sa nagundol. Yung pala pagsangat ko, yun na pa yan to, subukit pa na to, dahil kung pigalaw mo, nabukit pa na itong ito. Sige po, kaya sa ito, siyempre, takot man ako, nagano kung makauli. Hanggang sinabot na po nga niyo ito bagang liligid na, kang mayon. So, tusok po talaga. Iyo po. So, ano po, nailing po nito sa palibot ka nangyari po ito, sir? Dahil man po akong nailing na palibot, basta nailing ko lang po, balik lumunon. Bigla sa po siyang duminiklom na garo bagang may nagtatalagdo ng garukuran sa daong kanyo. Yung po ang na-experience ako dumaan.
Di mo pa kung nailimaking kung ano pa man, mas ngani kung ngani kataning mo, araw kang tampahan kita, di mo na po mailing dahil po sa sobrang iubog kang ano, sobrang ipugpok kang abog na ping dadara ka ito. Yung nangyari po ito sa imo, sir, ano po, so, ano kay ito, ano na sir, so nasa isip po kay ito kan mangyari po ito sa Indo? Mailing ko po ito, nang ibabaw sa ko, takot po, takot. Tadi ko aram kung anong klase ito, kung side ito, tadi ko po, di ko mo bigla o man na itong aldaw na ito, may eruption sumayon. Kaya di mo po expected na ano itong mayon na ito, kang aldaw na ito. Kaya nang ibabaw po sa kuya, takot. Iyo po, kan mga nakalihis pong panahon, dahil po lamang ni Gary Alert Level 1 or Alert Level 2 po na ito? Wala man po lamang signal, so ano ka to, kung ngayang, kung anong level na yan, kung ngaya Alert Level 1 ngunyan. Namasi po nga ni sa P-Box, dahil magkaturkaram ha. Iyo po. Dahil po naka-detika ito kung itong aldaw na ito, maano sumayon, ma-eraksyon. Biglaan po kaya ito. Iyo po, sir. So mga nagkagaradan po, sir, dyan sa Iraya, ano po, sir, so ano po ito, paano po ito nailing po kan mga tao? Bali po ito, so mga kapamilya ka, yun ang nag-rescue, nag-anap, taram ninda, so pamilya ninda, so magurang ninda, ito sa bukid kan oras na ito, tara naman po nga ni, oras para natin ang anong pulig diyo. Kaya kang pangyaring ito, siyempre, so mga kininda, automatic ang turukanan, anak po sa pamilya. Roger. So yan tabi partner Mar, napahayag ni Mr. Arnulfo Arias sa Survivor ka 1993 Mayon eruption. Gusto niya ni tabi partner istorya sa ere, tangani ng matawan in warning ang publiko na bako karaw-karaw ang pagparalaog sa danger zone kang Bulkang Mayon. Roger, so yan tabi partner para mga dagdag na istorya. Ako po si LBB. Thank you very much, Luwens. And siyempre, salamat mga kay Mr. Arias sa paabot po kan first hand na experiensya na sa iya pong namatian. Inabot ito kan pagbagsakan maibog na abo. Marita na siya inabot kan itong pagligid kang mga magagabat na mga batiris. Abo. Tamala kami nga ni Sir Edgar, paglaog bigay ito dyan, garo kami binumba, garo kami alis sa gira. Talagang gaayan nagabos na kahoy na yan dyan, mga nyog. Paano yung kiabo? Makagirabo, but then lessons po yan na ang Bulkan Mayon, bako po yan karaw-karaw, mga tugang. Day tapag tortistingon. Tabata, day manabasa talaga ito kang panahon na ito. May mga pag-aram na kami kito sa P-Box. Ano ngayon ako? May mga ang bulkan, may indikasyon ta nag-urubas ang tubig yan sa palibot. Yan nga pag-urubas kang tubig, mga kunyan nga iyan, so kagagibuan nga kan mga pagparapurutol kang kahoy. Taday man sinang na-record sa instrumento, nakakaibang kang bulkan, hanggang sa ito, pitsa dos, sabi tayo, mga launa, biglang pumusngak ang bulkan. Yun na po ito so nangyari. Phreatic explosion ang nangyari. Iyan po so komposto ni mga abo, mga baybay, mga gapo. Pagkatapos, mainit na steam na talagang minaabotin dyan sa may sakop mga tugang kan 6 km permanent danger zone. Hindi ko mas makusog, na-extend pa yan hanggang sa 7 hanggang 8. Kaya baga, may mga buffer zone na pinag-aapod ang mga disaster officials ta. Pag dyan sa 6 km permanent danger zone, talagang delikado ka dyan. Pag may natabata ang sa tuya baga na ang sa tuya na Bulkan Mayon, hahalangkawon, ang man na ibinugakaan dyan, ang paibabakaan mga tugang makaskaton. Ayan. Alright. Hello, Tabi. Hello pa, Pamar. Ay, hello, Tabi, bossing. Kumusta? Nangod to na? Nangyari, maluyan sa imong busis, partner, Garo kulang sa kinaon mong kamuti, Day makakaon sira, ano? Ha? Sira sama, ano yan, kusukan dagat. May pantanong ng kamuti dyan. Tubo pa lang. Ano na, so kamuti, sabi madara ka digdi, sabi ni Mama Chi. So, hindi siya para ka. Day pa. Kung madipisilan ka, halimbawa, magpaligaspi, dyan na saan tanduwin kita mag-ilingan.
Sa Santo Domingo. O kaya dumanan ta kalugod. Ilingan kita kung saan kita ilingan kita sa mata. Basta 3 colores ha. Turong kulay. Kuya Edwin, may order man. May order man. Sa kuya. Ang order ka ni Kuya Edwin. Oh. Ang order ko, sarong latas na. Ayos. Okay. Yeah. Ay, ano na? Anong pusing ka dyan? Ang ano ko lang tapos mga Papa Mar. Ang kalikasan, dipidal kalaban. Yeah, may sadiring batas ang kalikasan. Dahil ang tao, andiran ang kalikasan, di kita pwedeng magtiwala kaya. Yan. Ay, ang kagibon ng kalikasan, matikikay na matibay na tao. Dahil kaya, unpredictable baga ang kalikasan. Correct. Ay, sabi ko nga ni kang mga panahon, may kada 10 anyos nagtutuga. Pero ngayon dahil na eh. Kaya naman. Kan mga panahon kan mga ano. Pero kung kang review ko sa mga panahon pang mga ino mga pagtuga, bulan-bulan nagtutuga pala naan. Iyo. Oo. Pero kung delikado. Yes. Itong mild lang, yung mga hirap din talaga yan, ang delikado. Kaya ang mga paratanom niya, accounting na. Yan, ingat sana. Pag hindi ka mo damuya, kadang mayon bigay. Ayos. Sige sir, salamat na maray sa imo. Maraming salamat, Papa Ma. Thank you very much. Di partner ko sa isla. Ayan, mga tugang maray pa sa isla. Dit sa nang iro-iro mo, ayos na. Alright. Mga tugang oras niya to, 11:40 na. Ang oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxbeat! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxbeat! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxbeat! Maxbeat! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakas sinawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan. May sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama. Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas pack, only 1050 SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit! Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas lawas at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Germa ko, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Ringkasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Sa kulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion!
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po kita sa itong programa. Aramon niya to. Out na si Junapolis. Bunjing Tanayin. Kumusta, Jane? Ayos yan, pangpatunaw kita ba? Alright, mga tugang, 10 minutes bago po mag-alas 12 nin pagkaudto. Ayan, hello, Tabi. Mga tugang kay Siyandi ng Ligaw. Ayan. Paragos na kaantabay, Papa Mar. O, ingat ka mo dyan sa ligaw at mayroong isang nag-positive dyan, ha? Okay? Mantang sa mga kababayan niya to, may duwa sa, sa Daraga. Parehong government employee. Parehas na contact sa nag-positive. Yugyugon mo, Isolated naman sinda. Kaya, ingat na lang po, Tabi. Talagang di tayo tinatantanan ng COVID. Kaya po naman sa mga kabarangay magkunyang kita, magpasiguro kita. Okay? Sayang dahil na-contact si Sir naman Sera. Di bali, try natin giraray sa mga masunod daw, baka busy. At iyon yung supig-refer sa kuya ni admin, Noel Barbacena, si Chief na sa nanging Mansira, nga ni ngayang si Glenn, nga ni ngayon na synchronize ngayon mga pahayag. Ayan, anyway, siguro sa mga masunod taon nato sana matawan kita ning panahon na makaistorya siya. Okay? Tadakultang lilinawon sa operations kang LTO. Alright? O bueno, mga tugang, may nagkaputig sa kuya, manong ko duman sa sayang wala na si Jun, manong ko duman sa pinag-discuss mi ni Father mo ikan Sabado. Kung saan kasabay si City Veterinary Officer, Dr. Manny Estipona. Manong ko duman sa biogas digester na pigigibo mga tugang dyan po mismo sa slaughterhouse sa San Roque. Na dakulang bagay na makakatabang para maging malinig ang palibot kan slaughterhouse. Tas sa mga pupo, bata may makarao na, kan urig, iyan ibubugtak duman para ma-convert mga tong into an energy. Di ba? Pero sa ma-mitigate ang health and environmental degradation, magiging dalan pa mga tugang na makakuan ng renewable energy sa pagikan methane gas na pwedeng igatong ninda mga tugang duman sa pagpakalakag kan tubig dyan sa slaughterhouse. Di ba? Instead na diesel, ito nang gagamito ninda. And then, pwede pang makakuha ng high-grade organic fertilizer na makakatabang mga tugang sa satuya po ng mga farmers. Alright? Bueno, balikan ta si Jimmy na salita. Ali po dyan sa iya pong area. Unyan po na pagkaaga. Jem, please come in, Jem. Yes, salamat Tabi, Papa Mar. May nag-positive dyan sa ligaw na sara. Igwa, pero uning ko na, kasuba ko baga sa programa ni Badig Pio, may taga-baka kay na uminapod na babae. Yung taga-Apir Bunga. Opo, baka nakantabay pa. Naghahanap baga siya kantugang niyan, sabi nagpaparalakaw. And may nakahiling da na gari na sa area kan 3rd District. Nasa Ginubatan da. Iyaw sa Ginubatan, kwanta, apudan so tugang kayo na nagkapod ka bago sa programa ni Baring Pio. Gari nagtutugma duman sa nakamonitor kaya sa Barangay Hall Casubago. Okay. Sa kapitan. May tanod na nagpapatrolya. Asin nahiling ini digit sa may gasolinahan Tabi Mar. Di na
na araman ni Kapitan na iguan ni nagpa-public service, pinatabayan ng sayang tanod, and tanganing day magparalakaw, pinag-agoy-agoy initabi Mar, pinagtawan kipagkaon, pinakaon ini, kaya so pamilya kini, kung pwede, makapasiring digdi sa ginubatan. Sa ina barangay? Sa barangay San Francisco, kay Kapitan Ando Namya. Okay, barangay San Francisco, kay Kapitan Ando Namya. Dumuman sinda, unan madali na masusugan ninda. Morms, Esquilancan Marcel Aranyola Memorial School. Kung bako so number ni Kapitan, ili tao ko sa imo, ipasa ko sa imo, Mar. Ano daw ko ni Onder daw, pero biday man in permiso sa Kapitan. Dahil na, dumano na sana ninda sa may... Nako, bisis. Piga po lang ko sa numero kay itong babaying ng Apodigdi. Ayo, pasil na. Yung busy pala, may number ka pala dyan eh. Busy Yun ang tabi, Mar. Hello? Nako. Busy. Sandali ha. Sige. Ayan, okay. Wala. Di ko makontak. Ha? Basta, iyon duman. Kung sisa itong babae, dumano na ninda sa barangay Yan. Holanap. Hello po, Tabi, Manay. Hello po, Sir Mar. Opo, Manay, magdumang kamo sa, barangay San Francisco sa Ginubatan. Kaya dumang kay Kapitan sa barangay hall. Hello po. Pinaramdam po kami ni Sir Pio. Pasiling na po duman si Mama, tapos tutugang ko po. Ay, opo. Ang problema po, wala naman da po duman sa San Francisco. Alat ko na. Jim, wala na da San Francisco? Yeah, si Kapitan nagaput sa ko, pinagpakuha niya sa tanod niya, pinagpa-hold daw. O pinagpa-hold daw, Manay. Sabi mismo ni Kapitan, pinagpa-hold daw sa barangay Tanod, daw na duman. So tanod po na sinugo po ni Kapitan Namya, nagsusunod po sa tugang ko. Ang sabi po ka ito, duwang barangay na da po sa nalaktawan ninda, barangay Morelio na da po tinda. Tapos iti da po sulakaw kang tugang ko. Nagparalakaw dahil na napugulan. Iyo po. Ay, Nakakayot na. Ano to na? Standby ka lang, Tabi, Mrs. Tabi. Tapunan ko si Kapitan. Ayan. Unahin mo niya na ito. Madali na malocate. Okay, sige. Bababa ko muna, tapos balik ako sa ere, Tabi, Mar. Ayo, tamay Okay. pamangita, igwa pamangitang 4 minutes. Ayan. Okay, para na. Dahil lang Manay ha, i-clear tamaray kay Kapitan. Pero nakauron para ni kunyan, nakauron kan tugang mo so barangay Tanod. Iyo po, tiga-agoy-agoy po nga ni. Para abo man da po magrane. Dahil da po sa inda. Pangyari, nagparalakaw pa kigaray palan. Di nabutang kan tugang mo? Dahil nasa ano pa po siya, on the way pa po siya na si Mama sa Ginubatan. Ay, at least may tumakarayo pa. Kimaray ta, dahil man lulada, naglakaw man sana. Sana makuata rin. May ano naman po, sabi kang Tanod, may asistensya naman da po kang polis. Ay, very good. Opo. Ay, masa naman ay Tabi? Ano? Okay, sige, salamaton. Salamaton po, Tabi. Okay, sige po. Yan, mga tugang. So, ano yan, mga tabay tampong taga-bongga na nawara sa tugang. Medyo na-depressed mga para lakaw. Tabi, man, ano na lang nindo. Dahil man pag karawana, kung nag-agi dyan sa may sa indong lugar, tanawon sa nando kung saan nagduman, tanganing maituro, duman sa naghahanap. Yeah. Okay? Kaya po na agoy-agoy yun sa naman. Iyan po na daraga. Okay? So, paano? Mga tugang, siguro maski duman na lang kina Angel, mga follow-up mamaya, duman po sa Escaramuza. Ay, si Jimmy, balikan ta. Jim. Dahil ko na nakakontak Tabi, Mar, si Kapitan. Anyway, di bale. Kung iyon ang ganito, dahil man ito makakarit, nalakaw man sa ito. Iya. Pasiring naman na duman sa kapamilya. Pasiring na duman. Kapot na naman pala sa kapamilya. Makuha na lang ito, digdigon sa ito. Mas sususog ito, papot-hapot na lang. Roger that. Okay, sige po, Tabi. Yan, thank you very much, Jim. And mga tugang, yan naman programa ko niyan po na pagkaaga. Salamat po sa Induga, boss. Abangan ang Tito ng Albay at saka ang Beauty of the South. Balit alas 12, masunod na. Ito po si Mardila. Thank you and God bless. Bye-bye. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19.